Tere tulemast meie järjekordsesse podcasti. Saate nimeks on Be First ja me oleme teie saatejuht Kairi. Ja Sandra. Antud podcastis räägime me inimestega, kus on Be First mentaliteediga, tehes kõik oma elus täiskäigul kartmata olla esimene. Ja podcastis me püüame siis aru saada, kuidas nende kogemusi ja harjumusi oma elus rakendada paremate tulemuste saavutamiseks. Ja täna on meil saates topelt annus seda inspiratsiooni ja motivatsiooni ja energiat ja väga kainet mõtlemist. Ja. Eks siis meil olid külas kaks neiud. Kes on tegelikult tegutsevad igapäevaselt videoprodutsentidena. Just, turundusmaastikul. Aha. Ja neil on kõrval ka üks väga põnev hobi. Nad on DJ'd. Jaa, ja mõjuisikud ka, nii et päris palju põnevat juttu oli meil täna. Nii et pange käed kokku, tere tulemast saatesse Hall Sisters! Woo! Sportland, Be First Podcast. Üks klient ka helistas, et nii, temal on nüüd arvuti katki. Et temal on kõik umbes, et mida ma teen, siis ma hakkasin muidugi nutma. Kas on, elu ongi nii ilus, nagu tundub sotsiaalmeedias või on tegelikult ka vaimselt võibolla keerulisemaid perioodi elus olnud? Kus on üks kõige kreisimates laivides, ma arvan, me kõige esimene, meil kutsuti uime esinema Saaremaal. Sportland, Be First Podcast. Väga hea. Neli nice studios. Ma ei tea, kas on hea või halb. See on väga hea. See on nagu, tahtsin öelda girl power, aga siin on nagu isegi mingi Women power. Ja see on esimene kord, kui meil on neli nice saates. Sa julged seda öelda või? Kas sa mäletad nagu kõiki? Ei ole ju. No ma arvan, et jälle, tai. Be first. Eek siis, Triinu ja Laura, tere tulemast. Tere. Teeme hääletuvastuse. Kes on kes? Tere, mina olen Triinu. Mina olen Laura. Väga hea. Ma loodan, et publik kuulajatele ei meeldanud. No, parem oleks. Nii, aga hakkame pihta. Mängu aeg. Kas te tead, mis teid ees ootab? Aimame. Aimame. Yeah. No, väga hea. Juhus, kui meil on mõni uus kuulaja, siis me alustame esimeste mänguga alati. Me alustame lauset, teie lõpetate ja räägime teie esimestest. Mm-hmm. Kas te olete valmis? Mm-hmm. Tähelepanu, valmis olla! Kairi küsib, mina küsin või? Okay. Me oleme ju ära vahetanud selle, et sina küsid alati. Okei, okay. Esimene töökoht. Ma alustan näiteks või? Jah. Ma ei ole kindel, kas ma olin eradetektiiv või reisibüroo konsultant, aga ma võtsin neid ametid väga tõsiselt. Need olid mu enda isiklikult, ma olin enda tööandja, ma mängisin vanaema kuuris neid. Triinu teab neid lugusid. Mul oli nagu igast businessid sinna rajatud ja ma võin ütelda käsisüdame, et see oli nagu väga tõsine amet. Et nagu tõesti. Palju sa endale palka maksid siis? Ma ei teinud seda raha pärast. Uige, uige. Dream life. Ja, aga mul olid nagu nii detailid ja nii kõik asjad. Sellepärast, et ma olin see vend, kes ma ei oska niimoodi mängida, et näed, palun pood raha. Mul olid nagu küpp. Kui pöörid tehtud mõlema poolsed, kõik oli nagu täiesti viimas peal. Ja mulle, ma mäletangi see pätt ja politsei, aka siis see kriminaaluurija detektiiv oli mul emmik sellepärast, et ma reaalselt tegin nagu kaustikuid ja nagu neid toimikuid niimoodi, et ma antilast või kuskilt hobiallist lõikasin inimeste nägusid ja ma tegin nad pättideks nagu reaalselt. Seal olid kõik välja kirjutatud. Kahju tegelikult nendest, kes seal modellid said minu kaudu seal. If they only knew. Kas need asjad on kuskil alles ka, et sa nagu saad veel tagasi vaadata või nüüd on juba... Oot, neid toimikud, kus juures ma ei ole leidnud. Ma leidsin hiljuti ühe ässade klubi märkmiku, kus mul oli, ma olin ise see direktor. Of course. Ja seal olid mingisugused kooliaegsed sõbrannad, kes siis kuulusid sinna. Et ma olen leidnud lõbusaid asju, aga seda kriminaaltoimingut ma ei ole leidnud. Aga võibolla see vana mõrus kuskil kuuri peal. Nii, see on lause, mida ma oleks arvanud, et ma mitte kunagi ma elus kuulen. Kriminaaltoimingut ma pole leidnud, aga ma arvan, et see on vana mõrus kuuri peal. Ma arvan, jah. Okei. Okay. Triinu. Väga hea, et Laura sissejuhatus ära tegi, et ma saan samast kohast jätkata. Meil on üpriski sarnane taust. Aga ta oli päris tõttu. Sest et mina pean oma üheks esimeseks päris töökohaks politsei- ja piirivalveametit. Et ma töötasin seal lausa 2,5 aastat ja kuigi ma pätte taga ei ajanud päriselt, siis seal ametis ma töötasin ja ma tegin siis isikut tõendavaid dokumente inimestele ja menetlesin erinevaid taotlusi, nii et siuke ametniku töö. Vau, wow, kuidas sa siukse rolli peale sattusid?
esimese tööle? Ma isegi ei tea, kuidas ma lihtsalt otsisin töökohta, surfasin CV onlainis või CV keskuses ja kandideerisin. Tavaliselt minneks juhul poodi tööle või miks sind just see köitis? Ma natuke jätsin nagu eestpoolt rääkima, et ma veidi proovisin kätka teenindussektoris, aga kuna Laura tõi juba selle politsei asja või selle uuri asja sisse, siis mul tuligi meelde, et see oli selline esimene päris töökoht, kus ma käisin kontoris tööl ja kus ma pidasin ka päris kaua vastu. Pidasid vastu, et siis ei olnud päris nagu unistuste töö, et oli pigem sõike... Ta oli selline, ma ütleks, et selline hea koht, kust alustada, et ma sain kindlasti väga hea kogemuse sealt. Lihtsalt referentsiks, kui kaua teie teinedest tunnete? Ma ei tea, äkki 5 aastat. Aga nii palju juba või? Ma arvan küll. Aga võib-olla, sest et me saimegi tuttavaks ju ideas agentuuris, aga... See võis jääb 5 või 6 siis äkki isegi. Ma oleks 3 pakkunud, aga ma olen selle juba. Nüüd aeg juba lendab, kui panna, siis ikka aeg lendab. 2 aastat ma olen juba muusikat koos mänginud. Ja isegi rohkem tegelikult. Et ma arvan küll, et 5. Aga me ei ole tegelikult arvutanud niimoodi. Ja... See lihtsalt tundus niimoodi, et kui Laura hakkas rääkima oma lapsepõlves, see oli nii, et Triinu juba teab neid lugusid. Ma olen nagu, wow, et... Oi, ma tean palju väga teid lugusid, ma tahaks juba ise edasi rääkida, aga ma arvan. Aga me saame üksi küsimusega panema, mida sa tead, nagu, mida me võiksime teada kaaskülalise kohta. Peaks üksi küsimusega panema. Jaa, aga äkki meil on see küsimus. See on siin olemas, me juba ammu oli. Joo, joo, joo. Aga ma võtan meie esimeste mängu järgmise küsimuse. Esimene ebaõnnestumine. Kes alustab? Kuidas soovite? Kummal enne tuleb? Ma ei ole kindel, et see oli mu esimene ebaõnnestumine, aga üks ebaõnnestumise, mida ma väga raskelt üle elasin, oli see, et väiksena Legolandis sain neid juhilube teha. Kuidas palun? Ja ma megalt failisin, mitte et ma oleks ka päris lubad esimest korraga ära teinud, aga see oli esimene kord, mis mul tõesti läks hinge, sest ma nutsin pisarateni, siis ma olin ainus laps meie seltskonnas, kus hakkama ei saanud. Seal oli nagu tehtud väike linnak, kus sa said sõita siis nagu sellise ATV-laadse autoga. Ja ma ei saanud isegi punast tõest aru. Ma tõkis, nagu lastele tavaliselt ju ikka antaks. No, ei, mul on, mul on need load, aga ma ei tea, mida mu vanemus on siis. Vanem teid, no. Aga jah, ei, ma ei saanud seda ise seisvalt. Oota, kus Legoland on üldse? Taanis. Pillundis. Kus juures ma olen käinud seal, aga ma ei saanud isegi lube teha, ma mäletan sellest asja. Nii et Laura, sulleks veel hästi. Sind lasti vähemalt eksamile. Sest need load on mul olemas, siin ise ennast rääkida, et mul on Legoland load. Mul on ka põhjapõdra load. Ma tahtsin seda just öelda, et tal on põhjapõdra load. Mis asi on põhjapõdra load? Seda saab Romaniemist teha seal jõuluvanemaal kuskil. Mul on kõiki neid lube vaja. Aga mis tähendab, sa võid nagu põhjapõtra juhtida või mis nagu... No, ma võin... Tehniliselt, kui sa kätte saad. Ma ei tea, ja ma arvan, et see tegelikult on tore turismiobjekt. Et ma ilmselt mingi raja läbisin seal. Aga jah, need tulid lihtsamalt kui need Legolandi load. No. Seal ilmselt ei pidanud midagi tegema. Nii et kui keegi tahab lube, siis valige Lapimaa, mitte Taani. Jah. Triinu, kuidas sinuga? Mul ei tulnudki nagu ühte konkreetset ebaõnnestumist tegelikult meelde. Võib-olla tuli mingi selline tunne ainult, et kui... Mul ei tule ühesõnaga ühtegi konkreetset, aga ma käisin tantsimas ja osalisin võistlustel ja ma arvan, et see on seotud sellega, kui olid mingid võistlused äkki ja hästi suur selline pinge ja võib-olla läks midagi sassi, sest ma tantsisin gruppis, kus pidi alati sünkroonis tantsima. Täpsustatud, võib-olla... gruppi nimega täpsustatud. Semiris tantsisin. Me nagu oleks rääkinud sellest siin viimased paar episoodi. Jah, mul ei tulnud nagu ühtegi konkreetset feili. Aga ma arvan, et see oli jah seotud mingisuguse olukorraga, kui midagi läks sassi või treeningud olid hästi pingelised enne võistlused ja tundsin, et peaks rohkem pingutama, et midagi sellist. See Miir on mingi imeline grupp, lihtsalt kõik andekad ilusad inimesed tulevad sealt. Jah, ma hakkasin tõesti mõtlema, et see Miir on kuidagi väga viimastel ajal väga esindatud siin meie podcastis. Tuuli rääkis ja Kristel rääkis ja sina... No, me oleme ühest kohast lihtsalt. Ei, väga tore, et meil saarlased ka käivad siin. Muidu on ainult Tallinna inimesed. Ja Pärnust. Üks varakas. Kus sa oled Pärnuste?
lehvitasime üksteisele sujuvalt. See oli bonding, see oli bonding praegu. Me oleme vaata harjunud üle jõe, vaata nagu, et noh, ühele poole teisele. Ja kus juures päris huvitav oleks kuulda, et kus kohast meie kuulajad meid kuulavad. Jaa. Andke teada meile oma kommentaariga YouTube videolle. Ja, sest mujal ei saa kommenteerida. Võite meile ka Sandraga lihtsalt kirjutada, aga noh. Ärge kirjutage, pange kommentaarid enam. Nii, aga kuna me sotsiaalmeedia peale läksime, siis mis oli teie esimene sotsiaalmeedia kanal? Reit.ee. Ma arvan ka, et Reit, ma oleks Orkut öelnud, aga vist ikkagi Reit. Orkut oli pärast ju. Jaa, vist küll, jaa. Kas ta ma kasuta nimest, kui mäletate? Ahoi. Smile Linux. Ja kus... Aga mina just arvasin, et mul on mega hip nimi nagu tšüka. Siis kõik ütlesid, et see ongi meremehe nimi. Aga see oli üksikute tähtedega. Nii et see oli... Ma olin isegi Reidi erilistes. Sellest tegelikult mul on ka lapsepõlve trauma. Nii. Ma tegin vanaemaga pildi. Selle sama, kelle kuuris ma olen kriminaaltoimikud olin. Niimoodi, et ma panin talle vanakooli Adidas dressi, siis mingi Volcomis üks old school mütsi ja siis tegin pilti. Näitsime mõlemad hevi. Ei, hevi käib nii. Igates. Ja ma sain erilistesse ja saad aru, mingi vend riks siis maha selle. Aga ta oli nagu populaarsel, seal lihtsalt oli nagu kauem erilistes. Aga ta võttis mult. Ma olin mingi päev või kaks või mõndi, kuidas see käis seal. Nii et see vend, kui sa praegu kuulad, siis tea, Laura teab. Ja. See oli minu idee. Copy-paste ei ole ilus, on ju? Okei, vau. Aga Coco Chanel ikkagi ütles, et kui tahad midagi teha originaalselt, siis ole valmis kopimiseks. Nii et võtta sa komplimentina. Aga seal sai ju raha eest ka ennast vist kuhugi osta või midagi. Ei, said kümneid saata. Ja kui sul oli sõber, kes oli admin, mis mul joppas, siis sa said ka erilises. Seda ma ei teadnud. Jaa. Nutikas. Mis või siis kõige lihtsam on ise olla nagu admin nagu. Siis paid ise kõik nagu erilistusse. Ma ei tea, kas seda tohtis teha. Mina küll panin, ma ei tea. See on kõik sõbrad sõid üles. Kuidas sa admin olid? Mingil Rakvere tüübi kaudu sain sinna kuidagi. Küsiti, kas tahan ja ei olnud. Aga mingi Rakvere tüübi kaudu sain sinna kuidagi. Täitsa lõpp. Ma mõtlen praegu tegelikult järele, et kui oluline see oli, et sa said olla seal nagu mingi topis ja... Olid ajad. Tore, et need möödus on. Jah. Aga mis sa ütlesid Linux või? Mul oli üliveider nimi või noh, ma ei tea. See on see operatsiooniprogramm. Kuna me nimi on Triinu, siis sellest tuli kuidagi Triinux ja sellest tuli Inux. Selle mõtles välja mu pinginaaber koolist ja kuidagi see nimi jäi mulle külge. Ja ma ei tea, miks ma selle smiley sinna ette panin. Ilmselt midagi seoses naeratusega, ehk siis tuligi Smile Linux ja see nimi saatis mind tegelikult päris pikalt. Nüüd vist enam ei kutsuta nii, aga Kuressaari inimesed kutsusid suht pikalt. Aga see oli see ala kriips ka? Ei, seal oli keskel lihtsalt kriips. Aga. Seda Linux osa nagu kasutati. Aga nüüd ma olen just sellest lahti saanud, aga aitäh, Be First Podcast, see nimi on tagasi. Aga miks mitte, tore meenutada. See toote mulle meelde, et kas te kirjutusite ka oma bios igal poole X-ide ja asjadega mingid imelikud tähed olid ja mingid koolonid ja mingid süksed asjad? Mitte kunagi. Ma ka ei ole seda kasutanud kunagi. Ma tean, et osad tegid seda ka, et suur täht, väike täht. Ma ei ole seda ka teinud tegelikult. Mega weird. Ma vaatasin, et Reidis sa saad vaadata tagasi oma nagu seda kontot ja siis vaatad lihtsalt mingi hetk toimub mingi switch, kus sa lähed normaalse eesti keele peale. Et enne seda on mingi reaalselt, et kui sul on kaks iid, siis sul on i ja koolon. Miks ma lihtsalt kahte iidi kirjutanud? Mina näiteks olin üldse vist natuke maha jäänud selle kasutamises, et ma ei saanud sellest alguses aru, et number kahte asemel kasutati. Ja siis ma ei saanud aru, et miks nagu osadel on need kahed. Ja siis kui ma üks hetk sellest aru sain, siis ma olin, okei. Aga no ma ei hakkanud ikka kasutama seda. Sest mul ei täpi tähed olemas. No väga hea, piinlikud kasutanimed on öeldud. Võtame järgmisena ette piinlik moment. Mul ei tule ühtegi konkreetset asja meelde. Ma ei tea, kus see oli piinlik, aga esimese klassi aktusel mul tuli ammas ära. Ja siis ma otsin seda põses ja siis ma läksin, mul oli suur täis. Ma otsin põses ja siis ma läksin direktori Taavitsat võtma. Ja siis ma nagu ei julgen. No ma ei saanud suud lahti ja siis ma otsin. Aga mu ema on öelnud, et tal on selle pärast piinlik, sest ta ei saanud mulle, ta tegelikult ei teadnud, et mul see põses on, sest ta on öelnud, et tunne pärast nii halvasti selle pärast, et tal oli nagu piinlik selle pärast, et ta oleks mõtli öelnud sülita välja või vaata pole hullu, et ta oli nagu... Aga milline tahte jõud? Oli keelega nagu... Kuni tuli ära. Okei, Triinu, räägi midagi head peale.
Mul lapsepõlvest või nagu esimest piinlikku momenti ei tulegi meelde, mul on neid tegelikult väga palju olnud. Aga mis mul meelde tuli siin praegu mõned aastat tagasi, kui me Lauraga ühes agentuuris töötasime veel, siis ma hakkasin minema esimest korda puhkusele ja seadistasin siis omale puhkuse teadet. Mul oli Mac. ja I siis have been there. Ja veel see viimane päev ja viimased paar tundi enne tööpäeva lõppu, mis on nagu eriti tihedad. veel hästi palju e-maile välja saatud ja hästi kiire on kõik otsad kokku tõmmata ja siis mul juhtus selline asi, et ma jätsin kuhugi mingi linnukese panemata ja mu postkast siis saatis välja kõikidele, kellele ma üldse olen kunagi kirjutanud, mitte nendele inimestele, vaid kõikidele kirjadele teate, et ma nüüd puhkan. Eks siis ma tegin kõigile väga selgeks, et ma olen nüüd puhkusel nädalaga. Kõik oli jah, mingi saa üle. Ja ma hakkasin, kuna mulle üks klient ka helistas, et nii, temal on nüüd arvuti katki, et temal on kõik umbes, et mida ma teen, siis ma hakkasin muidugi nutma. Siis ma proovisin helistada IT-abisse ja igale poole, aga noh, damage was done. Ja siin kohal tervitakse kõik inimesi, kellel on sama asi juhtunud. Tegelikult ma tunnistan üles, et ma nutsin veel õhtul kodus ka. Ja selle hetkel ma tundsingi, et minust ja Laurast saavad väga head sõbrannad. Laura tuli mul ukse taha ja ma pidin minema Korfu saarele reisile. Siis ta tõi mulle sihtkoha kohta raamatu ja veel midagi. Ja siis kuidagi ma sain ka aru, et pole mõtet tuta, et peaks lihtsalt minema puhkust nautima. Aga jah, see oli väga, väga piinlik. Ma olen enam kui kindel, et enamus inimesed, kellel on Apple Mail ja kes on pannud puhkuse teavitust, on korra sellesse ämbrisse astunud. Nüüd nad on selle ära fiksinud, et sa ei pea seda linnukest panema niimoodi. Ma ei usalda. Aga reaalselt mul oli ka iga kord, kui ma panin seda puhkuse teavitust, siis ma võtsin selle kõrvale, võtsin how to vaata, et kas linnukesed on kõige koha peal, kas ma saan õigesti aru. See päriselt saadab kõigile kirjadele. Ja mitte, kui ma olen sulle kirjutanud 200 kirja, siis sa saad 200 korda mu käest, et ma puhkan. Yeah. Wow, this is not passive aggressive at all. No? See on nagu reits. Ja sa ei saa seda peatada mitte kuidagi. Sa saad aru peale mingit esimest kolme meili vaata, et oh-oh. Aga päris hea, et sa nüüd saad selle üle naerda lihtsalt. No jah, ütleme viis aastat hiljem juba naeran, aga alguses oli ikka pikalt. Neli pool oli veel nutuvõru. Nutuvõru ümber suu ja ma olen nüüd hiljem saanud ka teistelt inimestelt, siis ma näen, aha, it happened again. Aga päris hea on see, et ma pole ainus. Okei, muusika teeb alati tuju heaks. Rääkige, mis oli teie esimene lemmik laul? Ma ütlen ausalt ära, et ma ei tea. Mul ei tulegi sellist ühte lemmik laulu pähe. Ma ei tea, Laura, mis sul? Ma ei ole kindel, kas see võis olla Venga poisi albumilt midagi või Kuldselt Riolt. Ikkagi pärnakas. Aga ma arvan, et see võis olla Venga poisi see üks pitsa laul. Pärast muidugi tõle välja annad laulavad Ibitsast. Saad aru, ma eile õhtul kodus mõtlesin, et mul on Venga poisekki, aga ma mõtlesin, et ma ei hakka ütlema. Aga ma olen nende lugudega nii palju puitu pannud ja ma sain päris iljuti teada, okei, mitte nii iljuti, aga teate Nelli, seda Ride With Me'd. Ma olin nagu veendunud, et mind kutsutakse pulmasel laulus. Tegelikult teab, hey, must be the money! Ja ma laulsin nagu väga kava, hey, come to the wedding! Ja nüüd, kui ma üritan seda kuulata, ma ei tea, kuidas ma niimoodi kuulsin, aga ma laulsin seda väga pikalt. Come to the wedding! Seal on väga konkreetselt Mul oli lapsen samamoodi, et ma ei teadnud veel nii hästi ingliskeelseid sõnu ja siis nagu kuulmise järgi, noh, ikkagi vahel on mingi slängis või kuidagi hästi kiirelt, et siis tegelikult nagu mõtlesid mingid oma sõnad välja ja nii läks. Aga ja ma ei tea, mul lemmik lauli tulema õdedega ka, et tantsis mulud Venga poisi järgi, ma mäletan, ja mu isa kuulas Träna suht palju, et midagi sealt, sest lapsen ikka meeldis, et mingi tümb pandi peale ja siis see tundus hea. Mingi Britney Spearsid, see tunduks juba tšik. Ei, mul on sellega kusjuures lugu, et ma elasin korter majas ja seina taga naaber tüdruk minust pärast, et noorem oli hull Britney Spearsi fänn ja ma tean, et tal olid alati kõik mingid plaadid ja tal olid mingid, mina ei tea, mikker ja asjad kogu aeg nagu jäljendas seda ja talle väga meeldis Britney Spears ja siis ma nagu natuke tundsin, et mulle peab ka meeldima, aga tegelikult ma ise ei fännanud seda. Ma ei tea, ikka Britney ja Spice Girls nagu, no see on ikka osa ajaloost, no peab ikka olema, ikka lootvad peas olema. Aga ma olin väiksena ülisuure Eurovisiooni fänn.
Nagu reaalselt. Laura on alati mingi, Malta, 2000. Magical. Kas sa ei mäleta? Lihtsalt sa oled nagu muusika Ott Kiivikas, siis Ott Kiivikas on täpselt samasugune. Jaa, mäletan küll see. Aasta oli 1979, 6. November ja siis sel päeval juhtus juba asi. Aga meil on kus üks sõber, kes mäletab kõiki see, nagu kuupäevi, Laur. Jaa. Nagu uskumatu, mikä mälu on inimestel. Ma niimoodi ei mäleta. Aga okay. Ma lihtsalt fännasin Eurovisiooni sellepärast, et see oli minu saad sündmus ja teil mu pere pidi vaatama. Me tegime alati tabelid, kus pidi sisepunkte andma. See on nii äge. Kahju, et enam ei ole nagu seda vaibi. Võib-olla on asi lihtsalt selles, et me oleme nagu täiskasvanuks saanud. Äkki nagu mingitel peredel ikka on samamoodi. Ma olen proovinud paar aastat nalja pärast sõbrade ei lähenga. ei võta veduna. Sa kutsud valed sõbrad äkki, sa pead õiged sõbrad kutsuma. Ma olen mõelnud, et võib-olla peaks Eesti lauluga, et siis et noh, peaaegu nagu. Ah, see oleks päris äge. Mm-hmm. Oleks küll. Võime teha. Aga enne kui te seda hakkate tegema, siis võtame meie esimeste mängu kõige viimase küsimuse. Esimene pidu. See peaks saama siuke nagu rebel sala ja kuidas käisime. Kuidas te legendate? Öelge see pidu, mis tuleb. Millest tahate rääkida? Ma alaealisin ei julgen üldse peal käima. Ma arvasin, politsei tuleb. Ma käisin, aga ma... Tulebki, päriselt tulebki. aga kes selle põhjusas süüb panus? ma arvan, et see oli mingi kodupidu diskres mu klassi juures. Läksime mängult neid... meil olid need mööseks tüdrukutega, siis küpsed sõhtud. küpsed sõhtud? Küpsed sõhtud. Ja tegelikult oli pidu. aga ma midagi sükkest konkreetset... Võib-olla ei kannata siin seda eetrit. Mul ka midagi konkreetselt meelde ei tule. Ilmselt oli ka kellegi juures mingi kodune pidu. Pinnakas. Nii viisakad vastused, et ma nagu... no, ma nagu mõtlen praegu, kas kaevuda või mitte kaevuda. No, emad isad kuulavad ja... A, te olete juba nii täiskasvanud. Kas te ei ole jaganud nendega neid lugusi, et kui esimest korda välja sai hiilitud või... Oleme, ei. Minu mäletan, no see, kunagi oli ülipop vesi piipuvad hakkada. Ja siis meil oligi tegelikult niimoodi, et minul olid klassikaaslased ikkagi nagu rebelimad kui mina. Ma olin hästi siuke, ma ütleks, et oivik, aga ma olin tagasihoidlik ja ma olin hästi ebakindel endas ja ma olin arg. Ja siis ja häbelik. Aga igates ma mäletan lihtsalt, et üks klassiõde pidas blogi. Ja siis teise klassi ja ema luges tema blogi ja see tuli välja ja siis ma sõitsin emaga Maltale. Ja siis terve lennu tee nagu ema küsib, et mis juhtus midagi või mis sul on? Ma olen mingi... ma olen umbes õlut proovid, ma olen veini proovid, ma olen džinni ja ma olen vesi piipu ka tein. Kõik olas välja nagu, et ma kartsin, et ema, et kas tal on see ilmselt nagu juba saadet midagi. Ja mingi, no jah, aga... Ma ei tea, millalgi peab ikka proovima, et pole hullu umbes. Aga see oli esimene see suur kivi, mis tõesti nagu see raskus, mis ära läks. Tegelikult mul tuleb sarnane moment praegu meelde, et käisin ühel maja peol, mis läks natuke inetuks ja siis me lahkusime sealt sõbrannadega ja me leppisime kokku taksosse minnes veel, et see jääb meie vahele ja mitte keegi ei räägi mitte kellelegi, et mis seal peol siis nagu oli. Ja see hetk, kui ma kodu ukses sisse astusin, siis ema tuli nagu ukse peale vastu vaatama, et kust ma tulin. Ja ma samamoodi lihtsalt kohe murtusin, hakkasin täiega pillima, rääkisin kõik välja. Ja siis esmaspäeval läksin kooli ja kartsin, et, noh, et mis siis sõbrannad, nagu, noh, et kuidas neil läks või mis iganes. Ja siis tuli välja, et sõbrannad olid ka enda emadele kõik välja rääkinud. Ehk siis noh, järelikult oli ikkagi selline tunne, et noh, mingi turvatunne või et ikkagi. Siin kohal kompliment lapsevanematele, et hästi kasvatatud, et tunnevad usaldust. Aga jah, selles suhtes mul ei tule nagu meelde ühtegi esimest pidu, et tegelikult nagu rohkem ma ei ole küll midagi otseselt vanematele nagu rääkinud, et käisin ja tegin omi asju ja kuidagi kasvasin suureks. nagu me kõik. Jah. Sorry, ma lihtsalt suunisin täega ära, maksin oma esimese peo peale. kas see on hea plan, Sandra? Ei. Sest meil ei ole seda küsimust olnud varem, on ja ta te esimesed, kes selle küsimuse saavad.
jah, tõmbasite meist selle välja. Ühesõnaga, nii, ma olen tagasi teiega. Tere tulemast! Jätkame siin kohal siis meie regulaarse programmiga, milleks on tööjutud. Ja teie puhul on siis selline lugu, et te olete mõlemad turundusvaldkonnas. Enamus inimesed teavad teid tõenäoliselt DJ-dena, aga te olete turundusvaldkonnas. Te olete mõlemad videoproduktsioonis. Yeah. Kuidas te sinna jõudsite? Mina õppisin BFMis. Ja siis ma õppisin audiovisuaalset meediat, kus põhimõtteliselt ma sain siis kõik baasteadmised sellest, kuidas filmimine käib ja kõik niitigriti, mis sinna juurde käib. Ja siis ma läksin viimase kursuse lõpus IDEAL, see on siis reklaamiagentuur, oli praktikaprogramm ja siis ma läksin praktikale. Ma tegelikult teadmata, mida ma teha tahan üldse, aga ma läksin praktikale, seal kuidagi valiti välja, taheti nagu siis nendele praktikantidele pakkuda nagu selles mõttes päris elamust, et tehti siis nagu agentuuris on klienditiimid, mis koosnevad siis ütleme strateegist, projektijuhist, disainerist, loovjuhist. Ma ei tea, meediaplaneerijas tehakse terve üks täis tiim ja põhimõtteliselt seda sama asja nad tegid ka praktikantide peal, et nad võtsid sellise tiimi, et iga üks sai enda ameti siis ja tegelikult seal ma kandideerisin projektijuhiks ja siis meil andi päris klient, me tegime EAS-ile sellele rahvusvahelisele spordikanalile, pidime seal turundama nagu Eestit. Ja need asjad tehti päriselt ja need läksid päriselt teetrisse, see oli väga äge. Ja siis lihtsalt sealt kuidagi idea, tol ajal ei olnud väga levinud, et agentuuridel on enda videotiimid, sest nad ikkagi võtsid alhangetena mingitelt produksioonifirmadelt neid asju. Aga kuna meil oligi tol hetkel selline klient, kes vajas hästi palju mingit lühi intervjuid ja asju, siis saadi aru, et mõõtekas on see, kui see kompetents on majas olemas. Ja siis see agentuuri videotiim, siis nii-öelda ma hakkasin abistama seal olevat produtsenti ja siis kuidagi ma jäin nagu väga kauaks praktikale, et aast hiljem ka kappi nurgas, kuidas mingi meediaosakonna mingi tüdruk küsib, et kuule, et Laura, et kaua ta on siin praktikale, siis kuule, et töötab sinna ammu, et mina sattusin niimoodi, et siis nagu selle inimese tuules ma õppisin produtsendiks. Ja siis projektid järjest kasvasid suuremaks. Sinu kord. Aitäh. Ja väga tore, et sa kasutasid sõna niti-kriti. Virtsitab natuke. Mina ülikoolis produtsendiks ei õppinud. Õppisin muid asju, aga kuidagi ühesõnaga samas agentuuris, kus Laura töötab, seal olin projekti juht. Ja mingil hetkel mõtlesin, et proovin siis ka produtsenditööd, et avanes võimalus edasi liikuda sinna, kus ma praegu töötan. Ja peamiselt ma õppisingi teistelt inimestelt, ehk siis töökäigus. Alguses küsisin Lauralt mingeid asju ja siis kasutasin ära kõiki projektivõhi omadusi ja lihtsalt proovisin nagu valdkonna spetsiifilise asju ise õppida nendelt, kellega koostööd tegin, platsil kogu aeg, silmad kõrvad lähti ja niimoodi see tuli. Mida üks produtsent teeb üldse? Kõike. Sebib. Kõike, mida vaja teha on ja rohkemgi veel. No tooge mõni näide, nagu milline teie nii-öelda projekt välja näeb, et mida te ühe projekti jaoks tegema peate? See oleneb projekti eelarvest. Võtame üli väikse, sõike 3000 sotsmeedia video. Seda tähendab, et meie peame eriti palju asju tegema, sest ei ole palgata. Pange see list ette, nii. No eks see sõltub kõige rohkem ka sellest sisust, et mida ikkagi on vaja teha. Aga vahel tõesti otsid mingid, no viimane kord, mis minu jaoks, mul ei olnud lokatsiooni manageri ja siis ma pidin ise tegelema Lasnamäe linnaosa valitsusega ajutise tänava sulgemislubadega. Ma pidin saama selle 5 tunniga, kuigi tegelikult vist on 2 nädalat see taotlusaeg. Et no, igast asjadega ma olen otsinud kanu, ma olen otsinud... Merisiga on meil olnud ja kukk. Täitsa tore kukk oli. See oli kukk Portos. Ma ei mäletada. Et no tegelikult
tuleb briif, tuleb idee, kas siis ise mõelda või juba kellelgi on olemas. Ja selleks, et see ära teostada, peadki hakkama järjest organiseerima, väikseid probleemikesi lahendama, et jõuda siis. Põhimõtteliselt me peame lihtsalt olema leidlikud ja nagu selles mõttes me peame üle kavaldama süsteemid, et, et koduste vahenditega tihti peale mingit asju saavutada. Nii, palun tooge mõni näite, see kõlab väga põnevalt. Võibolla see see muusika video, seal sa pidid väga palju asju tegema. Neid asju on nagu nii palju, et ma ei teagi, mida siin nagu rääkima. Ei tõhe tuua. No lihtsalt ei tegelikult mõnikord on see, et nagu Laura ütles, siis näiteks eelarvet ei ole, pead omade vahenditega asjad ära tegema. Et näiteks ükskord oligi see, et meil oli mingite pelmeenid ja frikadellide võtte ja lõpuks oligi see, et selle võttepäeva ajal ma lihtsalt vist äkki mingi 5 tundi järjest praadisin neid niimoodi, et ma mõtlesin, et ma eluses ei söö enam selliseid asju, aga lihtsalt, noh, see läks küll üle mingi ajaga, aga lihtsalt saingi aru, et this is what I actually do. Aga see ei ole alati nii, et tegelikult enne võttepäeva käib ikkagi väga suur töö ära ja pärast seda võttepäeva või päevi jätkub ka töö veel postproduktsiooniga. Ja siis sa näitletööle ka võõrasus. Ma arvan, et ma olen olnud mingi 10 reklaamis, mis ma olen ise teinud küll lastaja kasvataja, õpilane, apteegis mingi ost ja nagu mingid õlgu käsi. Neid on igal pool alati pead andma, kui on nagu puudu kedagi. Ja kindlasti pead oskama ennast hästi nunnuks ja haledaks teha, et ma olen pidanud väga paljudele inimestele helistama ja lihtsalt nagu paluma, et nad oleksid mingi asjaga nõus. Mm-hmm. Või kui midagi läheb kusagil katki või juhtub, siis ka selle vastutuse pean enda peale võtma ja siis kuidagi proovima vabandada ja jõuda selleni, et ikkagi ei jääks nagu halba maiku suhu, et ühesõnaga peab lihtsalt kõik olukorrad oskama kuidagi ära lahendada. Ja julge peab olema. Mu ema just üks peab küsis, kas ma mäletan, et väiksena ma ei julgenud kohvikus nagu või restauranis tellida näiteks juua juurde, eriti nagu reisil olles. Ja mu ema ütles, et kui ma ütles, et telli ja ma ütlesin, ma julge. Ja siis ei saa. Ja mu 4-aastane vend tellis nagu alati endal mingi Coca-Cola, midagi juurde lõpus küsis arvet ka hispaania keeles. Et ma võin küsida, ütle, kuidas see on. Aga nagu ma reaalselt ma julgend ja mul jäigi see Coca-Cola joomata. Vahel ema ütles, et ta lakkas kahju siis tellis, aga nüüd ma lihtsalt mõtlen, et kui suur hüppe on see, et me peame ikka igale poole helistama ja tõesti... Ja kus te võtate selle julguses? See on nii awkward, eriti kui sa pead mingi suurele staarile helistama ja tahtma midagi tasta. Et... Ma sain üks, et aru, et ta ei näe mind. nagu telefonis. et, ja tavaliselt ta isegi, kui ma helistan, ta ei tea isegi, mis mu nimi on. Mm-hmm. Aga ja alguses ma mäletan ka, et ma pidin helistama minu arust kas äkki Hendrik Kalmetile. Ja siis ma olin, kissan jumal. Täiesti, mida ma teen nagu, et nagu, siis see mingi hetk, ma lihtsalt mõtlen, et nad on tegelikult samasugused inimesed kui meie ja kunagi meil oli üks projekt, kus klient nagu ise ei julgenud nagu kooli kaudu kuidagi helistada vist rektorile või kellegile ja siis mingi president oli ka seal kuidagi seotud ja siis ma lihtsalt hakkasin mõtlema, et nad on tegelikult tavalised inimesed või nagu, see on ka samamoodi nende ame, et nagu... Ja pluss me pakume neile tööd ju tegelikult ja, selle kõnega. Et tegelikult... Aga noh, väikse eelarvega. Eesti ju ikkagi. See on juba eraldi teema. Ja saadki aru, et sa lihtsalt nagu, noh, sa oled messenger selles suhtes, nagu please don't kill us. Aga see julguse teema, ma olen sellele ise ka mõelnud, et see ikkagi tuleb suures osas kogemusega, et tegelikult kui sa juba tead, kuidas sa asju teed, mida sa saad lubada ja mis seal taga kõik on, kui sa oled nagu hästi kindel selles, mida sa teed, siis ei ole probleem võtta telefon ja kas või kohe helistada. Aga kui sul on mingi ebakindlus või sa tegelikult täpselt ei teagi, mida sa üldse pead vahendama, et siis on ka see, et jääb julgusest vahel puudu. See on kõik tegelikult põhjendatav. Kui palju teil sellised olukordi on olnud, kus te peate nagu sõpradel või perel laskma, nagu, et kuule, mul on nii väike budget, et lihtsalt mul on vaja, et keegi tuleks appi nagu, et... No ei kon. kus juures, no sõpru küll, aga tegelikult ma ei ütlekski, et nii palju. Võibolla ikkagi, jah, vastu on tuldud ja olen kutsunud sõprade kaudu, aga üldiselt ikkagi
saavad ju oma tasuga, lihtsalt võib-olla jah, mitte nii suure, aga sellise, mulle meeldib alati nii mõelda, et küsida, et mis see inimene ise soovib mingi asja eest ja siis vaadata, et kas me saame seda pakkuda ja et ikkagi ta oleks ka rahul. Ja mõnikord inimesed ei küsigi üldse nii palju ja üliäge on see, et ma olen oma töös kohanud nii palju inimesi, kes on lihtsalt ülivabalt nõus alati aitama mingi ja lubama oma autod, filmida, mis iganes, kui teisalt sa otsid nagu kuskilt avalikust ruumist ala Facebookist ja siis tulevad nagu ülikallid pakkumised. Et siis kui mõned inimesed on nagu üli chillid, kes lubavad oma kodus filmida ja mida iganes, kui me jätame pärast kõik puhtaks, siis ma alati nagu olengi neile hiljem kirjutanud ka, et aitäh, et sa nii chill oled lihtsalt. Ja tegelikult vahel on ka ikkagi niimoodi, tõesti mõni inimene ei julge küsida või ei teagi, mis mingi asi maksab, et siis ja vahel on alati tore, et saab teispidi ka, et kuule, et tegelikult, et me anname rohkem, et selles suhtes, kui mul on mingi eelarve, et see ma ei nagu ei vea tal nahka üle kõrvade, et siis selles suhtes ikkagi siis noh, tahan ikkagi, et inimene saaks nagu ausa tasu. Aga tihti on ka see, et kõigi küsib, et noh, et mis su eelarve on või et mis sa nagu peaks või noh, aga küsib ise nagu, et ma ei oska sega, et minust, et ma ei oska inimese tööd hinnastada, et samas mulle meeldiks, kui inimene siis ütleb, mis tema töö väärt on, et mul ei ole õrna aimugi, mis oleks mingis eluvaldkonnas okei summa, et siis, aga jah. Ja mulle meeldib ka siis pigem küsida, et mis sa ise sooviksid sellest. Ja. Aga kas teil tuleb pähe mõni selline projekt, et mille te, ma ei tea, pakusite visiooni välja, see on nagu üli äge visioon. Ja siis saate aru, et selle jaoks ei olegi nii palju raha, aga samas samas te tegite selle ära ja nüüd te mõtled tagant järele, et vau, wow, sellise asja tegime sihukese eelarve seest. Ja on küll. Nii. Tegelikult üli tihti tuleb seda ette, aga minu arust aina ägedam ongi see tegelikult, et saab teha ka soodsama eelarvega väga ägedaid asju, lihtsalt see idee peab kohe olema nagu mõeldud sinna eelarvesse, et kui sul ongi mõeldud see üli detailne, hästi kallis idee ja siis sa hakkad sealt igalt poolt nagu maha kustutama natukene, siis see tulemus ei pruugi olla nii äge, aga kui sa kohe tead seda väiksemat eelarvenumbrit ette, siis sa võid hoopis teise nurga alt mingi üli ägeda teostuse sellele mõelda. Ja tegelikult ei ole vahet, kas see eelarve oli sel juhul 7000 või 17000, et kui alguses kohe tead, et on vähem raha, siis lihtsalt tasub see idee kohe sinna raamidesse mõelda. Nüüd küsimus on see, et mida nende videodega tehakse? Okei, pandakse 56000 on ju, tehakse mingi video valmis, mis sellest edasi saab? Telekat keegi enam ei vaata, on ju vanasti tehti telesse. Mis nüüd sellest siis saab? Kuhu see video läheb ja kas see reaalselt tasub ennast ära ka kuidagi? Ma vaan pöletakse... Interneti, nii. Murrust vaadatakse viimasel väga palju telekat. Mina ei vaata. Telekat? Mina ei vaata, kes? Aga ma olen saanud aru, et vaadatakse. Kes see vaatab telekat? Mina vaatan, ma vaatan maskis laudet. Ma igakord olen nende reitingu numbrit üle ka nagu, et palun öelge mulle, kes see vaatab telekat. Minu tutvusringkonnas ei ole inimesi, kes telekat vaatab. Kõik vaatab Netflixi nagu. Ma olen tegelikult väiksest peale, mulle meeldivad Eesti näitlejatega asjad. Ma vaatan vahel ka Eesti sarju. A telekast või TV3 Playst või kuskilt süksest kohast? Nagu ikkagi järelvaatamisega või? Aga ma vahel vaatan ka reklaamid ära lihtsalt nagu siis professionaalsest huvist. Mu elukaaslane ei saa kunagi aru, miks ma neid vaatan. Aga nagu või siis see, et tahaks teha, kas minu reklaami jooks? Või lihtsalt lahe vaadata, et tegelikult tihti on see ka, et kui on näiteks kuldmuna, siis vaatad asju ja mõtled, et ma ei ole kunagi näinud neid asju. Juba siis hakkad kiirelt vaatama. Ei, aga lihtsalt tõesti mingid asjad või eriti näiteks kas mingisugused printid või asjad, see ei pruugigi minuni jõuda näiteks või kuski, et need asju on tegelikult nii palju, vaatad, issand kui ägedad asjad, et siis mulle vahel meeldib meilega reklaame vaadata. Ja nii palju, kui ma telekat vaatan, siis ma ka üldiselt väga edasi ei keri. Või noh, kui sa vaatad mingid filmi, siis on lihtsalt korduvad reklaamid, et sa ühe korra vaatad ära ja tegelikult on äge küll enda asju näha telekas. Aga eks siis tehaks ikkagi telekas eeskätt? Või on ikkagi digikanalid? On sotsmeediasse peamiselt? No, meil on peamiselt suunaks ikkagi digimeedia ja sotsiaalmeedia ja peamiselt teeme sinna, kuigi teeme ka telesse. Aga jah, suures osas ikkagi sinna. Aga mis seal sellised vaatajanumbrid on? Kas see on sellise orgaaniline platform teil või ikkagi tasuline reklaam ja lihtsalt
pandakse impressionite peale ja . Peamiselt oleme ikkagi võtnud suuna makstud reklaami tegemisele kampaania korras ja ka igakuiselt toota sisu klientidele, mis muidugi saab ka orgaanilist tähelepanu kindlasti, et see sõltub juba selle klippi sisust. Ja väike täpsustus ka, et Triinu räägib agentuurist nimega Vaas. Jaa. Kes ei ole vaadanud neile sotsmeediat, siis minge kohe! Minge vaadake ka neid riile, mis nad on teinud, see on nagu this is sick. Epic! Aga jah, kindlasti ma arvan, et tele ei ole välja surnud ja telesse tehakse ikka ka lihtsalt, kui klient tahab teha ühte suurt kampaaniat, siis sõltubki, et mis ta sihtrühm on, et kui nad kindlasti istuvad teleka ees, siis tasub seda teha ja miks mitte kasutada ära kõiki kanaleid, et sa toodadki sarnases stiilis asja telesse ja siis kohandad teda sotsiaalmeediasse sobivaks, et need loogikad on natuke erinevad, aga nii sa saad kõige paremad tulemused. Sõltub muidugi sihtrühmast. Kes teil üldse on siuksed kõige ägedamad kliendid, kes teil endale, nagu ma ei tea, lemmiklapsi tohi valida, aga nagu, kes teil endale kõige rohkem meeldivad? Red Bull. No meil on väga ägedaks kliendiks, mulle väga meeldib ABC King, meie Eesti oma näiteks, et neile me oleme saanud teha ägedat videosisu ja seda ka siis levitada. Aga teil on ka teine töö, või ma seda võib vist niimoodi kutsuda. Te olete DJ'd, te olete lausa DJ duo. Nüüd on see koht, Laura. Aga kuidas te siia selle nii jõudsite? DJ. Ja meil oli kunagi, kus see kontroller, mis on kõige algelis on DJ Pro ja siis seal on need ette salvestud asjad on kaks tükki, on pasun ja seal on üks tšik, kes ütleb DJ. Ja see esimestel pidudel DJ. Ja meil on teine amet. Ja. Aga me sattusime minu arust tegema seda niimoodi, et meie sõprusünkkonnas hakkasid poisid mingil põhjusel ostma kõik endale kontrollereid. Ja kõik hakkasid lihtsalt lambist muusikat mängima. Vähemalt mul on see niimoodi meeles. Ja siis me vaatasime, et okei, see on päris lahe. Ja siis me tegimegi agentuuris ühel hommikul, ma ei tea, kust see mõte tuli. Tegelikult oli üks asi veel, mul tuli praegu meelde. Me töötasime koos agentuuris ja pidi tulema mingisugune office party, mingi kontoripidu ühesõnaga. Yeah. Ma ei tea, miks ma inglise keeles ütlesin. Be first, võid rääkida. Ja siis tuli üks meie töötaja, kes muidu... See on eesti keeles kontoripidu. Ja, aitäh, subtiitrite eest. Ühesõnaga tuli üks töökaaslane, kes oskas ammu juba DJ-tada ja mängida puldiga. Tuli Laura juurde ja ütles, et kuule, et ma ei vitsi terve pidu ise mängida, et kas te Triinuga ei tahaks, et te olete nagu lahedad inimesed. Jaa, ütles jaa. Janar oli see. Ja Laura, te rütsid Janarile. Laura oli mingi, no me ei oska mängida, et muidu võime, aga üks väike aga, et me ei oska mängida. Ja siis meil oli vist mingi paar nädalat äkki aega. Ja siis mõtlesime, et vaid teeme ära, miks mitte, et meil ka lõbusam seal peol. Ja siis me laenasime sõbralt kontrollerit. Tegime Spotify'sse mingi playlisti, kus juures ma arvan, et see on alles. Panime mingid lood kokku ja siis mängisime kontori peal. Kontroller, vaas siis taas? See on väike selline pult, mis ühendad arvuti taha ja siis sa saad sealt siis muusikat miksida. Aha, okei. Okay. Erinevatest kanalitest. Sealt edasi ja me juba tegime ühe hommikupeokontoris, kus me tegime üllatuse oma töökaaslastele, et läksime mingi 7 või isegi varem panime üles kõik asjad. Tegelikult sa natuke mäletad seda valesti. See oligi niimoodi, et reedel pidi see office party olema. Ja siis neljapäeva hommikul me tegime hommikul, võtsime inimesed vastu ja enam jagasime selle peo flyereid. Ja nagu meie main artistid oleme ka seal. Ja siis, aga kuidas tegelikult, kui siit edasi mõelda, kuidas see nagu päris asjaks läks, oli see, et terve siis sotsiaalmeedia kihas nendest videotest ja meie üks klient nägi, et me mängime muusikat ja ta hakkas oma vennale üllatuspidu korraldama ja siis ta kirjutas, et kuulge, et me nägime, et teil on seal agentuuris kaks tüdrukut, kes muusikat mängivad, kas ei tahaks mu venna sünnipäevale tulla? Me oleme mingi, no ma ei tea, lähme siis. See oli meie esimene nagu esinemine. Ametlik. Ametlik. Oh.
kus sa selle skilli saite, sest DJ-amet ei ole päris lihtsalt niimoodi, et pane Spotify mängima, seisad seal pulli taga või? No siin on tegelikult veel üks huvitav osa, et ega me seda niisama ei saanudki. Me läksime DJ-kooli. Yeah. Ja me käisime... See, see on selline asja on olemas. Yeah. Wow. Siin kohal tervitused Peetrile. Te võite veel reklaami teha. Peeter Ehala. Noorte... Taimla. Ah, Taimla. Peeter Taimla. Me läksime noorte DJ-kooli, kus me siis käisime nii teooriatundides kui ka praktikal. Yeah. Iga neljapäev ja oli seal... praktikatund. Ja seal olid ka mingid 9-aastased poisid. Ja nad olid mega armsad. Ja siis me nendega koos õppisime beat matchimist ja kõiki muid algtõdesid, et ikkagi päris DJ-deks saada. Ja yeah. me käisime seal mitu kuud. Ja siis neljapäev, ma ei mäleta, kas oli, või oli siis kord kuus neljapäeval oli, siis läbimäng oli selle nimi, katuse kohvikus oli siis nagu vaba lava nii-öelda, et kõik said siis mängu aega tund, kaks tundi niimoodi. See oli mega naljakas lihtsalt, et nagu alguses me ei öelnud oma sõpradele kellelegi, et me seal koolis käime, me otsime seda natuke saladuses. Mm-hmm. Miks? Ma ei tea, nagu noh, lihtsalt, et ei taha ära sõnuda ja mm-hmm. et proovime, et äkki saame ikkagi päriselt nagu DJ-deks. Ja me nägime vaeva tegelikult. Ja minus keegi naeris ka nagu selle üle mingi, et oh, DJ kool. Ja siis, Ma arvan, et äkki natuke poisid naersid, et me niikuni ei oska mängida või midagi. Väga kaua me võitlesime ka sellega, ma ei tea, kas võitlesime ka sellega, et umbes, et te, no, hästi palju tuli sellist suhtumist, et te ei peagi oskama mängida, et te tüdrukud. Te olete ilusad. Te olete lihtsalt seal, et vahet pole, mis te seal teete või et mis muusikat te mängite, et niikuni umbes kõigile meeldib, et ei peagi nagu vaeva nägema. Jah, aga ja see oli ka üks põhjus äkki, miks me sinna DJ-kooli läksime või noh, tahtsime ikkagi nagu asja päriselt ära õppida. Ja sealt edasi ikkagi pisike sisse, meile meeldis see, me hakkasime saama kutseid esinemistele ja siis kui juba mingi ühe klubi esinemise ära teed, siis sai nagu nii palju sellest tagasi, et tundsid, et oh, nüüd tahaks kohe veel on ju ja kuidagi niimoodi see pall läks veerama. Kuidas te jõuate? Nagu see, kui te käite nädalavahetusel mängimas mussi. Käisite. Äkki, see läheb Eetrisse jaanumis tänaviselt, nii et äkki siis on uuesti avatud kõik. Lootus sureb viimasena. Ja siis nädala sees käite tööl, tavatööl. Kuidas te jõuate? Kas te puhate ei taha? Kes palju teeb, see palju jõuab. Ma olen mõelnud sellele küll, et sellele, et erinevad inimesed räägivad, et neil on kiire. Siis ma saan ka aru, et inimeste kiirusaste on lihtsalt nii erinev. Et minu kiire ei ole kellegi teise kiire ja kellegi teise kiire ei ole minu kiire. Et ma ei tea, kui sa, sulle meeldib midagi, siis sa leiad alati selleks aja või kuidagi nagu... Jaa, täpselt, et kui sa tahad midagi teha, siis sa teed ja leiad selleks aja ja siin on väga oluline ka aja planeerimine. Et ma olen vahepeal sellega hullult hädas olnud, et planeerin produtsendina kõikide teiste aega, aga siis kuidagi enda asjad ikka kippusid kuhjuma. Aga ma ei tea, nüüd on kuidagi mingi... Suga tasakaal tekinud, et tegelikult jõuab kõik tehtud ja ma arvan, jõuaks isegi rohkem, sest et nagu jääb ka vaba aega üle. Kuigi noh, meil on ka olnud hetki, kus me oleme nagu nii väsinud olnud, kell kaks hakkab see esinemine või meie set ja lihtsalt mõlemad magame. Minu suures toas põranda lihtsalt ootame, et nagu, et ei jaks ise ka pidutseda või alati minna niimoodi, et oled juba meeleolused või lihtsalt siis ootadki lihtsalt, et lähed teed tööd ära. Või siis see, et ikkagi meil on nagu 15 minuti, 15 minuti üles peame stuudios olema ja siis meil nagu viimased lood pulga peales keegi ilistub. Kui kus te oled? Jah, ma jõuame. See on hea põhiline, et meil on ikkagi, me elame nii selle lohu piiril Lauraga, et me oleme alati ikkagi suhteliselt viimasel minutil nende esinemistega. Ja just see, et polt on juba tellitud, aga nagu lood alles laevad, et see on nagu ülitavaline. Aga see oli mega naljakas ükskord, kui me tõesti nagu ootasime, et saaks minna kella kaheks mängima. Ja siis panime äratus kella, nagu meil oli meik tehtud ja riides. Lihtsalt ootasime. Et ja igasugu asja on ette tulnud. Aga ja ma ei tea, see tempo on kuidagi selline, mis meile sobib ja Laura ju lisaks teeb veel igasugused muid asju ka. Nii et isegi ei ole ainult kaks ametit. Laura, mida sa veel teed? Ma ei tea, mida sa mõtled. Mida tegeleb igasuguste asjadega veel? Ma see natuke... peo dekoreerimine. Ja, siis... Ma natuke olen pidusid, mulle meeldib korraldada. Ja siis ja aidanud pidude dekoreerimisega, et see on mul ka natuke lisaabi, et vahel ma
Ja üks asi veel, et kuna Laura on nagu näidanud ennast nii tugevast küljest kingituste tegemisel ja pakkimisega ja kõige sellega ja pidudega ka, siis nagu hästi paljud inimesed pöörduvad ta poole ja siis ta on tavaliselt nõus aitama. Ja siis näiteks me käisime suvel Tallinnas oli üks esinemine, kohe järgmine hommik sõitsime Saaremaal esinema. Ja teel Saaremaalt tagasi Tallinnasse, meil oli kella peale tulek, et jälle kuhugi minna. Siis Laura tegi läpaka lahti ja siis ta hakkas mingit videot monteerima kellegi sünnipäeva õnnitlust. Ühesõnaga siuksed perekondlikud ja tuttavad selles, et oo, ma tahan kellelegi teha midagi, et Laura, please aita ja siis ta on alati nõus. Ja see on see, et ei oska ei öelda. Aga see ei ole teil ainust, selles mõttes, et teil on veel tööd. Üks töö, mida meie veel teame, on see, et te tegelikult kannate ka mõjuisiku rolli. See on hästi huvitav selles mõttes, et te ei ole tänaseks... See on ametlik või? Teil on koostööd Instagramis, mis teeb selle vägagi ametlikuks. Et see ongi võibolla küsimuse koht, et kõik arvad, et nad peavad endale kõigepealt saama endale mingi 10,000 jälgijat enne kui Nikele üldse uksele koputada või Sportlandile uksele koputada. Aga teil on suhteliselt väike auditoorium, aga teil on juba väga palju koostööd. Et kuidas te olete saanud brändid nii-öelda enda usku, et nad tahavad teiega koostööd teha? Võibolla see jälgijaskond, kes meil on, et need ongi need, kes päriselt meid jälgivad, vähemalt meil endale meeldib niimoodi mõelda. Ja tegelikult, jah, kui me oleme midagi postitanud või meil on tulemas mingid esinemised, siis meil hästi palju tegelikult kirjutatakse näiteks Instagramis. Ja vahepeal oli ka see, et mõnelt peokorraldajalt kunagi oli mingi siuke faas, kus meil oli hästi palju fänne. Ja siis meid pandi isegi, ma tean, esinemisajaks nagu just esinemiste ajaks just nagu esimeseks, selleks, et meie ajaks tuleks nagu rahvas kohale, kuigi me olime ammu juba arenenud sinna maani, et me võiksime nagu hilisemal kellaajal väga hästi mängida, aga korraldaja ütles ka, et põhjus oli see, et ta teab, et meil on suur fanclub. Ja, aga jah. Aga kas te siis ei tee strateegiliselt praegu oma sotsmeediat või Instagrami? See on see, et we didn't chose this, it chose us. Ei maks just seda mõtlema, et tegelikult alguses kõik arvasid, ma ei tea, kas sa võid seda rääkida või? Ma ei tea, räägi ja siis pärast nagu, pärast võtame advokaadit. Ei, lihtsalt, mis tegelikult naljaks lugu on see, et meile hullult meeldib Nike kanda. Ja siis me tegelikult ostsime alguses kõik asjad ise, aga lihtsalt inimesed arvasidki, et meil on koostöö Nikega, nad ei julgenud tulla küsima meilt. Et nagu, et teil on nii kui nii see Nike midagi, siis pärast ei välja, et ei, et me oleme kõik ise ostnud, meil lihtsalt meeldib. Ja selle võrra... Päriselt. Selle võrra oli nagu mõnda aega muud brändid nagu ära lõigatud. Sest juba vaadati, et me oleme kindla peale nagu Nike kandjad. Aga kui tuleks mõni teine bränd, see ei, ma ei tea, Sportland oleks Adiga ja ütleks, et... Nad olid just TNF ju. Aga see meid teine. Sul on lihtsalt mingi oma aru saamata, et ainult Nike ja Adi on universumis ja nad on kaks vastas. Ei, me kanname küll, sest meil oli mingis fotoshoot ka Sportlandiga, siis me riietusime ka mina Adidasesse ja Triinu Nike. Tegelikult, jaa, Sportlandiga meil on koostöö ja meile väga meeldib tegelikult, et seal on ka erinevaid brände ja praegu need haulid, mis me oleme teinud. Kui keegi ei tea, siis siin samas YouTube kanalil otsige järgmine playlist. Siin on Haul Sisters playlist, kus siis nad proovivad erinevad ägedad riided ja panevad sette kokku. Ja see on nagu mega äge tegelikult avastada palju häid ja tuusasid brände ja kuidas see tootevalik on läinud nagu ülimitmekülgseks, et te näitsid just mu lemmik sussi, need TNF-i sinised sussid, mu kõige lemmik omad sussid üldse. Ma valisin need ja mulle ka hullult meeldivad need, et tegelikult ühesõnaga ise oli ka seal päris palju uut avastada ja sellel oli hea meel. Aga praegult me käime ka Sportlandis niimoodi, et inimesed tulevad meilt küsimad, vabandage, kus need ujumisriided on? Ma mingi juba sealt osakule. Juba on ülemiste kauplus selge. Täiesti ja ma olen kahele inimesele seda enda ühte seda sule parkat soovitanud. See Adidas ja Stella McCartney oma. Ja nad on ostud seda, ma olen näinud, nad on sellega näinud sinna. See oli nagu mega naljakas, et nad tulevadki Laura juurde ja Laura, tundub nagu, et Laura töötakse. Aga see Hauli värk ka, seda ma poleks uskunud, et meist YouTuberit ka saavad. Aga mis see üks amet veel juurde võtta? No, mis... Ja selles suhtes, et me oleme pigem sellised avatud suhtumisega, et lähme voluga kaasa vaatame, mis juhtub.
Et tegelikult nagu kõik need asjad on niimoodi läinud. Ja pärast vaatab. Kas te ise ka, kui ma mõtlen, et kui teil tekiks näiteks mõni äge mõte, et kas te olete valmis ise minema brändi juurde ütlema, et kuulge, siuke mõte, teeme ära. Ja ma arvan vabalt. Mm-hmm. Kas on mõni bränd, kellega tahate mõelda, et oh, teagi aga oleks nendega koostud teha? Jah, me oleme isegi ju teinud ühe vägeva sellise enda nagu ütleme nägevuse kontseptsiooni brändile, aga meil öeldi, et meil on liiga väike vaatajaskond. Ja meil on mega äge presekas tegelikult. Ja. Oota, kas seda ei aga... või öelda kellele või? Ma ei tea, jah. No, vähemalt kategooria, et mis nagu... Lennundus. Ja meil oli isegi nagu välja mõeldud, kuidas nagu reisimine meiega võiks välja näha. Ja me tegime nagu... Ja. See on ikka põhjalik. Aga kas nagu sellel hetkel ei tekinud mõtet, et okei, okay, tavai, kuulge, võtame kätte, kasvatame selle auditooriumi nüüd kiirelt 10,000 peale, sest see tegelikult ei ole ju... Korra ikka käis läbi, aga miks me seda ei teinud on see, et me ei taha seda teha kuidagi tehislikult ja samas me ikkagi ise usume sellesse, et kui sul on see number suur, aga siis see protsent, kes sind tegelikult jälgib ja sinu sisust huvitub, on nagu väike, et kuna me ise usume seda, siis me ei hakkanud kuidagi nagu pushima, et see number nüüd läheks suureks. Aga samas meil on ju suuri tegijad, kellel on väga ilusad engagement rate'id iseenesest. Jaa, aga ja, me ei ole kuidagi kätte võtnud, et seda nüüd üles ehitada. Et võibolla meil on natukene see ka, et meil mõlemal on ikkagi muud asjad ka elus, mis on tähtsal kohal ja see, et me teeme koostööd ja et meie arvamus näiteks kellelegi korda läheb ja keegi meid jälgib ja saab sellest midagi, et see on väga-väga äge, aga ei tahaks nagu... kasvatada baasi ja lihtsalt sellepärast, et kasvatada baasi. Et kui nad läheb, tulevad, siis ja, nad tulevad. Ja siis nad tulevad sellepärast, et neile meeldib lihtsalt, mida me teeme. Eks siis, kui need turukud meeldivad, siis Hall Sisters Instagramis. Kas on mõni bränd, kellega ta kohe kindlasti ei tahaks teha koostööd? Brändi ei tule praegu pähe, aga võibolla mingid kategooriad äkki tuleks. No. No. Ma ei tea, ma ei ole siuke nii hull maailma päästja ka tulnud ütlema. Kuidas oleks hasartmängud? Tubakas? Alkohol? Poliitika? Need vist ei tohi nii kui... No alkovabat võid ikka näidata. Ole kokki. Poliitika, ma arvan, ei. Poliitika, ma ei tea, ma arvan isenesest hasartmängud ka ei kõneta mind või ma ei tea, see peab mulle endale meeldima. See peab endale meeldima, jah. Otseselt alkoholi turundamise vastu mulle ei saa midagi olla, sest meil on ka väga palju alkoholibrände agentuuris, et selles suhtes või olnud aegade läbi, et sellist põhimõtet, ma ei tea. Lihtsalt see, mida me teeme näiteks Instagramis, et mis on seotud just meie oma elustiili ja DJ teema ja kõige sellega, et brändid, millega me teeks koostööd, lihtsalt peakski meie enda nagu hingeeluga kokku sobima. Ja sest muidu ei ole autentne. Mm-hmm. Et me nagu teame nendest asjadest ja need lähevad meile korda, et siis on ka, siis on ka koostöö nagu õigustatud. Mm-hmm. Kas teil on mõni eeskuju, kui te vaatate mõnda DJ-d ja mõtlete, et see läheb minu hingeeluga kokku? Seda ma tahaks teha. Sa mõtled siis niimoodi, et kui me jälgime teda kuskil või muusikalises mõttes, et eeskuju? Mõlemad näiteks. Sest no, väga ägedaid power naisi on olemas, Ami Lens ja siis isegi eelmiseks Halloweeniks kehastasime ennast. Mina olin Peggy Goo ja siis sina olid see, mis ta nimi on? Isse mul ei tule endal ka meelda praegu. Igates Triin oli mega, tema moodi, see oli isegi lausa kriipi. Aga jah, sorry, mul on mingi brain freeze, mul ei tule ta nimi meelda, aga ma jälgin teda Instagramis ja mulle kogu aeg nagu meeldin. Sa oled veidike Fern Cottoni moodi. Ah. See on üks BBC DJ. Mõtlesin äkki tema. Ai. Aga eeskujud. Niimoodi ei ole, et mul on nagu üks DJ ja ma tahan tema moodi olla. Pigem on see, et... Näiteks vaatad YouTubeist erinevaid DJ-sette või kuulad lihtsalt läbi või siis jälgid kedagi Instagramis ja nagu siit sealt võtad ühteist, mis kellegi puhul nagu silma jääb. See on äge, kui need DJ-id, kes ise ka muusikat produtseerivad. Ja. Seda kahjuks me ei oska teha. Aga kas
tulevikus? Seda on küsitud. Ma arvan, et ei saa iial öelda iial või kuidas oligi. Aga ma ei usu, et me muusikat tegema hakkame. Ma ei tea, ma arvan, et võibolla kunagi äkki oleme mingi 60 ja siis istume kuskil palmi all ja mõtleme, et teeks veits tümmi. Rinu hakkab sellega pihta, et hakkab podcasti tegema, siis juba läheb helimaailma nagu selles tasemes sisse, et hakkab timmima vokaale, värke, särke ja järgmine samm ongi produtsent juba. Ma arvan, et kõik on võimalik. Ma näiteks nägin just, et Gramophone Moodu tegi Gramophone, kes peaasja podcastis ja Moodu tegi siis sellest laulu. Et ta pani nagu need osad, mingisugust kindlad osad sellest podcastist ja tegi lauluks. Jumal lahe. Ma ei ole kuulnud seda, tahaks isegi kuulda. See pole vist veel väljas, nad on oma instas on seda näidanud. Okay. Nemad kindlasti tegid väga professionaalselt seda, aga tegelikult see ei ole üldse väga keeruline. Näiteks Laura, sa oskad monteerida, sa saaks väga hästi juba selle esimese samuga hakkama. Meil kontoris vaasis monteerijad teevad vahepeal sellist nalja, et kui nad midagi peavad hästi pikalt montima, siis nad võtavad mingi biidi taustaks ja siis võtavad kellegi voiceoverist mingi repliigi ja siis nad nagu panevad sinna tümmi seda. Ja see on tegelikult mega naljakas, et kui ikkagi mingi projekt on juba pikalt laual ja siis üle kontori pannakse see nagu käima, et siis see on ka tegelikult juba muusikaproduktsioon. Ma arvan, et Laura saaks sellega vabalt hakkama juba praegu. Võib-olla hakkama midagi just reklaami muusikat. Ja no, võt, mingi no, Eesti kanal. Seda on kogu aeg vähem minu arust. Ravime infolehed ja kõik. Okei, me oleme nüüd päris palju tööst rääkinud. Me puudutasime natukene sotsmeediat, aga kui mina vaatsin teie kontosid, nii Hall Sisters kui teie isiklikke kontosid, siis mulle tundub, et teil on ideaalne elu. Et olete kogu aeg õnnelikud. Kõik on hästi. Kas päriselt ka nii on või on teil mõnikord ka raskem perioodi elus? Kindlasti on raskeid perioode ka. Ja kui praeguses hetke mõelda siis või nagu tagasi mõelda, siis kindlasti on olnud mingid ajad, mis on millegi poolest raskemad. Ma arvan, et see on kõigil niimoodi. Ja. Mis küsimus meelest ära. Et kas on elu ongi nii ilus nagu tundub sotsiaalmeedias või on tegelikult ka vaimselt võib-olla keerulisemaid perioodi elus olnud? Ma ei tea, ma ei ütle, et elu ei ole ilus, aga eks vahel on ikka nagu ise oled mingite muredega kuidagi pauksis või elad nagu ise mingid asju üle, aga kui sa need läbi analüüsid, siis lõpuks osad aru, et midagi ei ole katki osa kuidagi, et tuled võitjana sealt välja või ma ei tea. Tegelikult elu on täpselt nii ilus, kui ilusaks sa ise selle oskad mõelda ja teha. Oot, aga kuidas ma mõtlen nüüd elu ilusaks? Õpetage mind ka. Kuidas see käib? No tegelikult, kui sa mõtled mingile olukorrale, mul on küll tihti niimoodi, tegelikult me oleme Lauraga ka arutanud, et nagu keegi küsib, et kuidas sul läheb on ja siis tegelikult sa võid vastata, et mul läheb väga hästi või sa võid hakata ka mõtlema nagu mingid väiksid vigu, mis nagu võiks paremini olla. On ja. Et ma ei tea, ma arvan küll, et see on lihtsalt küsimus on selles, kuidas ise ennast häälestad ja meelestad, et kuidas sa näed, et isegi kui on mingid raskemad ajad, siis muidugi see on täiesti okei, et vahepeal sa oled võibolla kurb või kõik ei lähe päris nii, nagu sa tahaksid, aga ma arvan, et see on nagu mööduv ja et tegelikult saab ise hästi palju ära teha selleks, et ei oleks nagu mingid negatiivsust või et asjad läheksid ikkagi paremini. Või vahepeal lihtsalt Riinule nutas ja siis saad aru kena lõpus, et tegelikult 30 minutit ja siis saad aru, et issan, ma ei üldse aru, mis mul viga tegelikult oli. Aga seda oligi, seda see on väga hea ongi nip. Vaja. See on jaa. Väga hea nipp. Sandra, ma hakkan sulle helistama nüüd. Lasege, teeme nagu mingid kiit, nüüd sa helistad mulle ja siis ma helistan sulle kohe tagasi. Tavai. On meil mingid sellised nippe või asja, mida te teete nagu selle jaoks, et olla kogu aeg positiivsemad ja rõõmsamad? Kus juures, ma nutan üli tihti. Ma olen väiksest peale tihti nutnud, aga ma arvan, et see ei ole nagu mingi halb asi, vaid see mingi hetkel lihtsalt sul koguneb ja siis sa nagu lased selle kõik välja ja siis läheb palju paremaks. Et tihti tundub võibolla, et ma nutan üli mõtetud asjade peale, aga see on nagu nii mõnus mõnes mõttes ja sükka nagu vabastav, kõige see on mega imelik. See ongi see, et siis sa nagu kuidagi filtreerid läbi. Et sa nagu eladki oma emotsioonid läbi, et see on okei, et sa oledki kurb või et sa reageerid üle või mingid sellised asjad, et sa ei pea nagu enda sees hoidma või ei pea mängima, et sa oled mingi hullult tough. Aga mul on ka see probleem, ma ei tea, kas ma nimetan probleemiks mitte, aga ma nutan ka suht tihti.
Nüüd seda on õnneks natuke vähemaks jäänud, aga kui ma läksingi IDEA-sse tööle, siis ma sain aru, et ma hakkasin tööasjade peale nutma ja siis ma istusin ühe tüdruku vastas, kelleks oli Laura ja siis ma sain aru, et ta nutab sama palju või isegi rohkem. Siis ma olin mingi, okei, ma ei ole ainuke. Aga jah, ma ei tea, see on meil selline ühine joon. Nagu töö laua taga. Ei, see on nagu, ma olin siis noor ja selline algaja, et nüüd ma enam sellist asjade peale nutma ei hakka. Tööl ma nii väga ei nuta. Aga ikkagi, noh, vahet pole kas tööl või kusagil mujal, et sa teed asju nii hingega ja siis kui nüüd midagi juhtub ja sa tunned, et kõik on sinu kontrolli alt väljas, et siis ikkagi tuleb nagu pisar silma ja midagi ei saa teha. Aga nüüd ma olen natukene õppinud seda rohkem kontrollima ka vahel ja ikkagi. Aga siis on see sama vanna hea nagu Laura ütles, et tellistad ja lihtsalt nagu räägid kõik. Aga kas te teete midagi selleks, et sellised hetki ennetada ka? Ikka. Ma arvan, et lihtsalt see tuleb kõik sellise vanemaks saamise ja kasvamisega, et oskad rohkem oma emotsioone võib-olla kontrollida kui mingi 5 või 10 aastat tagasi. Ja kuidagi võtadki asju natukene chillimalt juba, et iga asja ei ole maailma lõpp, kui sa ei saa midagi tehtud nii, nagu sa pool tundi tagasi arvasid, et sa saad. Et siukest rahu on nagu tulnud küll nüüd rohkem, ma ütleks. Aga ma ei tea, kuidas ennetada. Ma ei... Mingit praktika? Mingit nippi mina ei oska öelda. Ei mediteeri hommikul? Ei, aga mulle on hakkanud viimasel ajal meeldima see, kui ma jah, vahepeal nagu niisama passin kodus. Molutad? Molutad, nagu mitte midagi ei tee, ei otsi endal ise aktiivselt tegevusi ja siis kui ma olen nagu ära passinud, siis ma nagu juba jälle tunnen, et nüüd ma olen nagu kõigest maha rahunenud, hästi nagu selline puhas leht, et võin nagu uute asjadega pihta hakata, et võib-olla see, et vahepeal lihtsalt kodus mullutada, see on hästi mõjunud. See on väga oluline tegevus. On, Jaan Aru nõustuks nagu sinuga 100%-liselt. Ma teen siin raamatusoovituse, lugege. Jaan Aru, ajust või arust, ajust ja arust. Selline raamat. Peaks kokku lugema, mitmes podcastis sa seda öelnud oled? Ma olen vähemalt kümnes ja ma ja jätkan seda soovitust. Tantke meile kommentaarides teada, kui te olete selle juba läbi lugenud, siis Sandra saab Linuxi kirja panna, et tehtud. Kas sul on koostöö? Ei ole, aga ma tahaks küll temaga. Tema ja Arkadi Popoviga tahaks, kui ta täiega koostööd. Ma tahaks näha, kuidas see välja näeb. Aga Sain, liigume su lemmik teema juurde. Jaa, liigume. Rääkige, me rääksime praegu sellest, kuidas oma vaimset tervist hoida. Kas te olete mõelnud või kas te mõtlete igapäevaselt sellele, kuidas on maailma enda ümber hoida? Kas te teete teadlikult valikuid, mis väjendavad teie ökoloogilist jalajälge? Tahad alustada äkki? Nice try. Mul on korduv kasutada pudel. Mis veel? Kas sa kasutad ka seda? Või sa lihtsalt seisab? Kasutan. Ma teagi, me just autos arutasime, et ma ei tea, mis väldas. Tahad, ma lõpetan su lause laule. Ma olen väga harjunud seda tegema. Tegelikult ma arvan, et me oleme suhteliselt samas kohas Lauraga selle teemaga, aga me mõlemad saame aru, et isegi kui sa ei ole eriline aktivist ja äärmuslik, et sa nagu kõike by the book teed nagu niimoodi, et ühtegi kilekotti kunagi ei kasuta ja nii edasi, et siis tegelikult see, et maailm liigub sinna suunda, et sa pead nagu ennast ümbritsevat hoidma ja tegema mõistlikumaid valikuid, siis see kuidagi tuleb nii kui nii ise enesest meie, nii et me nagu ei puksi selle vastu, et meil ongi korduv kasutatavad näiteks klaasist pudelid on ju, mida me täidame, me joome kraani vett Lauraga mõlemad ja nii edasi. Et no, ma olen näiteks prügi sorteerinud, aga vahepeal ma ei sorteerinud, sest ma ei leidnud kohta, kuhu seda viia. Et ma olen nagu sellised asju proovinud ja ma arvan, et nagu kõik need asjad, noh, et ei võta enam nii palju neid väikseid kilekotte puuviljade ümber ja mis iganes. Neid ma ei võta, jah. Me ei võta ammu neid enam, aga me ei too seda ka, ma arvan, liiga palju esile, aga samas see on juba normaalsuseks saanud, et ma arvan, et see vaikselt saabki, lihtsalt mõned on eestvedajad, mõned on siuksed keskmisel tasemel, mõned on sabassõrkijad, et
ma arvan, et me teeme juba siukseid valikuid, aga võib-olla me veel nii palju isegi ei ole mõelnud või teadvustanud, mida me teeme. Mulle vahel ongi niimoodi, kui me jälgime mingid inimesi või asju, siis nad teevad ja räägivad nendest asjadest nii hingega, et vahepeal mul tekib nagu paha tunne, et ma nagu ei tee seda või kuidagi, et kui ma nüüd ei seisa kellegi eest niimoodi või et kas ma olen nüüd halvem inimene. Aga tegelikult siis ma saan teisel hetkel aru, et ma tegelikult teen neid asju nii kuni ise, aga ma lihtsalt ei räägi nendest, sest minu jaoks on see isenesest mõistetav, et ma neid asju teen. Ja või et sa lähed selle, vaata selle, see riidest kott, mis sul üli on, et sa lähed sellega näiteks toidukasse vaata. Mm-hmm. Ja need on sellised nagu tavalisemad asjad, mida me nii kui nii teeme. Aga ma ei tea, küsige veel spetsiifilisemalt. Kas on midagi konkreetselt, mida te võib-olla näinud, mida teised teevad, mida te mõelnud, oh, tahaks ka järgi proovida, kuidas ja mul, see oleks? Ja mul lisa siia juurde, et kas te oma töökeskkonnas, kui teeks, ma ei tea, organiseerite mingisuguseid võtteid või midagi sellist, et kas te siis ka mõtlete nendele asjadele? Jah, aga lihtsalt võttel näiteks, noh, kõige lihtsam näide on catering. Et näiteks loomulikult seal võis ka kõike tulla kordu kasutatavas asjades või midagi taolist, aga ja see keiteringi pakkuja, keda ma võtan seal alle, ongi alati biolagunevad nuad, kaflid, kõik asjad, aga lihtsalt seal on tihti peale see, et ma olen näiteks mõelnud, et võib-olla oleks parem, et sa võtad mingi ühe suure 2-liitrise ballooni vett ja siis igal ühel on oma topsike, aga lihtsalt praktikas see ei toimi nii, sellepärast, et kõigil on nii kiire ja siis lõpuks sul on neid totsikuid lõpuks igal pool. Oh my god, ma ei tea, mis ma öelda tahsin. No tegelikult on see, et meie valdkond ei ole tegelikult veel nagu järgi jõudnud, et isegi kui me nagu mingid esimesi samme tehakse, et proovitakse hoida kokku mingite ressursside pealt ja taas kasutada, siis tegelikus on see, et ikkagi selleks, et teha reklaami, sul on vaja nii palju asju, mis võib-olla lähevadki prügikasti või mida toodetakse üheks korraks. Et üks variant on see, et näiteks mingid, ma olen näinud, Facebookis on Art Department Group, et näiteks mingid rekvisiidid, mida juba on kasutatud võtetel, antakse ära, et tulge viige ära, kes tahab seda kusagil veel kasutada. Et see on näiteks selline võimalus. Nii äge mõte, mingi laste näidend saab kasutada mingit suure reklaami proppi, see on nii äge mõte. Või laenad ja asju kokku nagu mitte selle asjame, et ostad. Et ei osta igakord uut, vaid kõigepealt näiteks uurid, et kas kellegil on juba, ma ei tea, kollast kunstpuud või mida igal. No see on ka tiiga tavaline. Jake Farrell oli, vahepeal andis siin ära neid, nii et et see on nagu üks variant, kuidas vähemalt taas kasutada juba tehtud asju, aga selge on see, et ikkagi on vaja tihti väga palju uusi asju teha, sest et just see reklaam oleks eriline ja seal oleksid need asjad esimest korda. Aga siis koolidele annetada, nii et võite koolid märku anda, kirjutada vaas agentsile, et kõik propsid, mis teil üle jäävad, siis saate meie suunas. Jaa, miks mitte, tegelikult väga äge mõte. Eriti hea on, kui nad ise hoiustavad neid koolid, siis saab sealt võtta. No me korra laanaks tagasi, et oli hea. Et ärge ära visake. Ja see on jumal hea mõttes, koolidel peaks olema mingid lauruumid ikka ja kus mingid laudu ja asju. Ja no nii on kõigil mingid näitlemisringid ja siuksed asjad, et see on nii tore. Ja mis ma tegelikult veel olen tähele pand ise näiteks ka üritusi dekoreerides või pidusi korraldades, et kunagi oli küll see, et ostsid kokku igasugust nagu paperist nagu tavaari, et see praegu küll mul nagu käsi ei kipu seda tegema, et pigem leian nagu mingid muud lahendused, et isegi nagu õhupalle ei raatsi enam tellida või kuidagi siuke, see tundub nagu no, nii palju. Ilusad, aga kurja. Ja nagu see tundub kuidagi nagu, ja, et pigem siis kas valguse või kuidagi teiste vahenditega seda miljööd luua, kui see, et sa tellidki mingi või mingi kangastega kuidagi. Ja just valguse. Tegelikult neid võimalusi on palju, aga vaata inimesed ei ole harjunud ja tihti ongi see, et kiire, okei, okay, sa võib võtke nüüd 100 õhupalli, vaata, siis on vähemalt midagigi. Et ma arvan, et siin on mingi taimi laenutada või noh, mis iganes, aga et, ja seda ma olen jah tähele pandud, et vanasti eriti väiksena mulle meeldis küll see karnevali poes. Laiaks lüüa. Ja Halloween stuff just. Et ma arvan, et siin ongi päris palju asju just selle aja planeerimise taga ka, millest sa ise rääksid eelnevalt, et kui sa hakkad, no mina olen siin kõva vend rääkima, kui sa hakkad varasemalt planeerima. Mis asja sa oled nii tubli, meil on kuni mingi jaanuari lõpuni kõik podcastid ära planeeritud. Nüüd, vahepeal oli paanika. Ei, ma ei tea, päris hea. Ei, mina elan selle järgi, et kui inimesed ei teeks asju viimasel hetkel, siis ei saaks mitte midagi tehtud. Ja siis minul endal, mul on, ma ei, mitte, et ma ei tea, see on minust rääkida, aga ma tunnetan vahepeal, et mul on kõige suurem loom või
loome selline nagu vabanemine siis, kui mul on aega nagu väga vähe, kui on niimoodi, et toidame, nüüd on vähegi ära teha, sest siuksed mõtted, et nagu wow. Mul on täpselt vastupidi. Mul üldse ei meeldi see ja kooli ajal ma olin juba selline, et kui tähtaeg oli teisipäeva jooksul, siis minul oli töö alati esmaspäeval valmis ja saadetud. Wow. Ehk siis mul oli alati see, et ma olin natukene nagu ees teistest või noh, ma ei tea, kas just teistest, aga ma ise teadsin südame rahuks, et mul on see ülesanne tehtud ja mina saan nüüd nagu rahulikult võtta ühe õhtu. Ja siis ongi see, et kui ma läksin tööle, siis ma tundsin, et kõik asju tehaks ikkagi viimasel hetkel ja see tegelikult oli ka alguses hästi nagu rusuv ja tekitas hästi palju stressi, sest ma olin alati harjunud, et ma teen asjad nagu varem ära, aga nüüd kui ma sõltun nii paljudest teistest inimestest, siis jäävad asjad ikka tihti hästi viimasele minutile või noh, kui on tähtajad hästi lühikesed ja nii edasi. Et siis nüüd ma olen ennast nagu treeninud ja proovinud nagu õppida, et asjad ongi alati viimasel hetkel vaja ära teha. Mina olen ka pigem ikka viimase hetk inimene, et kõige motiveerima mingi deadline. Nii, kas me läheme nüüd meie mõlema lemmik teema juurde? Jaa, absoluutselt. Räägime spordist, tüdrukud. Kuna me siin Sportlandi podcastis ikkagi oleme, siis mis suhe teil spordiga on? Ilmselgelt te mõlemad olid väga püsid, nii et trenni ei ole teile võõras, ma kõõtan ette. ma ei tea, meil on stabiilne suhe. meil on täpselt selline, et me oleme hästi pikas kooselus. me teame juba üks teise tõusud ja mõõnadega, aga me kindlasti jääme kokku. et on raskemaid perioode elus. Ja, aga me alati ületame need ja siis tuleb jälle väike honeymoon. Tegelikult meil mõlemal vist suht ongi nii, kuigi me oleme ikkagi üritanud, mitte üritanud, või tähendab, sport on kogu aeg olnud elu tavapärane osa, lihtsalt ongi see, et vahepeal kuidagi panustad vähem aega sellesse vahepeal rohkem. Aga mis treenid teile meeldivad? Mulle meeldivad sellised võhmatrennid või sellised nagu raske peab olema. Ja ikka nagu süda võiks paha olla trenni lõppus, mulle meeldis, et sellised. Ma olen viimasel ajal avastanud sõber vedas mind crossfitti ühte kuubikusse. Ei, nad ta just ütles, et selle kuubikse on boksideks nimetatakse sellist neid. Ja siis nüüd ma olen hakanud seal käima. Et mulle väga meeldib, ma olen seal ikka väga algaja. Peaaegu mitte kunagi ei saa aru, mis tahvli peal kirjas on ja millest treener räägib. Ma enam tean, mida tähendab mom ja vood ja kõik terminid. Aga kui keegi ütleb, et tee mingi, mis iganes. Snatchid mingi... ja mis iganes. Kuidas see overhead, plus, sure. Aga enam pikali kukku, kui näed, et 100 kettekeverdust või 100 lõue tõmmetel ma teha. Ei, seda mul ei ole kunagi olnud. Osad inimesed trenni riietusruumis nagu räägivad, et keegi tuleb trennis siis, ja siis ma olen minema, siis ma kuulen inimesed räägida oma vahel, kuule, et mis seal tuli, et issand jumal, et nagu papistad ette. Ma mõtlen, et lähed teid ära, mõnus, et kuidagi see... Ja ma saan ka, et inimesed suhtuvad kuidagi sellesse nii teistmoodi ja mõned ongi nii ingeg asja juures. See on hästi oluline olnud sellise võitmine, et ma ei ole elu sees olnud orienteeritud võidule. Võibolla see mõttes nagu kaotan ja mul on nagu suva sellest. Aga lihtsalt mulle meeldib nagu tegemise pärast ja mulle väga meeldib tennist mängida. Et ma väiksest peale käisin tennise trennis ja ma arvan, et see sport ongi kuidagi nagu... mingi loogiline asja, et kui vanemad panid siin trenni, siis see on sama loogiline kui see, et sa, ma ei tea, lähed kooli või mingi siuke nagu tegevus, mis ma alati kuklas tean, et nagu võiks teha või kuidagi. Nüüd oligi, ma olin pikalt, kõigepealt ma ei jõudnud, mul tekiski trenniga päris pikk paus, nüüd hiljuti just. Ja siis ma mingi hetk sain ka aru, et ma tunnen, et ma olen nagu nii väsinud või ma ei saanudki midas asja olla. Ja siis ma pärast sain ka aru, et võibolla seepärast, et ma ei olnud lihtsalt nii kaua trennis käinud, et see ikkagi annab tegelikult energiat, kuigi ma alati mõtlesin, et inimesed räägivad, et trenni annab energiat. Mis mõttes, et sul trennis sa oled üli väsinud ja siuke, aga nüüd ma saan aru, et tegelikult see teispidi ikkagi annab, et nüüd ma olen back in business. Mina olen olnud kogu aeg selline rühmatrenni inimene, et ma üksi ei ole väga saanud hakkama, et ma nüüd üksi läheks jõusaali ja teeks mingit kava. Et mul on kogu aeg ikkagi meeldinud karjas treenida ja natuke nagu võistelda teistega. Või siis ongi see, et ma tean, et nagu treener või teised inimesed trennis vaatavad ja ma ei saa nagu pooleli jätta. Et ma tunnen, et mul on natuke sellist piitsutamist vaja. Ja, aga jooksmas mulle meeldib üksi käia pigem.
kuigi Lauraga oli ka päris okei, ei hakanud pistma isegi. Ja mulle ka kusjuures on see, et jooksmine on see, mida mulle meeldib üks teha, mulle meeldib muusikakuulata ja mulle ei meeldi nagu see tunne, et võibolla teine inimene kas jaksab muska vähe kiiremini joosta või kaugemale või kuidagi nagu see... Oma ja. Rütmi saad hoida ja oma tempot, ja. Et see on individuaalne minu jaoks ka. Aga jah, muidu mulle meeldivad erinevad rühmatrennid, aga mulle pigem meeldivad rühmatrennid nagu näiteks ringtreening, kus sa teed ühes punktis harjutus, siis liigud järgmisesse. Et ma niimoodi ei suuda, et on mingi rühmatrenn, millel on sama kava ja siis ma teen esmaspäeval, kolmapäeval ja reedel seda sama kava, et see väsitab mind, et mul kaob nagu huvi suht kiirelt ära või juba tean, mis tuleb järgmiseks, see muutub minu jaoks igavaks. Ja siis see muutub nii piinaks ka minu jaoks. Ja, et siis ma, oh, nüüd tuleb jälle see käelugu täpselt sama 5 minutit, et seda ma väga ei suuda. Aga kui ma ei ole pikalt käinud mõnes sellises trennis, siis ma nagu vahel käin, vürtsitan enda trennielu mõne bodypumpiga üle kuu aja või midagi sellist. Et jah, ühesõnaga mulle need erinevad ringtreeningud meeldivad kõige rohkem. Aga kui te saaksid proovida mingit spordiala, siis mis see võiks olla? Midagi uut? Mina proovisin just üks päev tagasi. Disc golfi. Ma ei olnud kunagi mänginud. Ja siis mu väike 7-aastane vend ütles, et lähme kogu perega. Tal oli mingi kuskilt supermarketist ostetud mingi üli basic komplekt lastele. Ja ma olin mingi, et no okei, mul ei olnud isegi õigeid riideid ja ma läksin proovima. Ma tegin selle raja läbi tunni ajaga ja see oli mega äge. Mul hakkas hullult meeldima. Ja ma olen enne kuulnud, et kõik on nii vaimustuses sellest ja ma ei ole väga aru saanud sellest haibist. Aga nüüd ma juba kaalusin, et ma võiks minna nagu päris ketastega kellegagi koos proovima ja tahaks õppida tehnikat. Tule meile Kõrvemaale, meil on väga head treenerid. Eesti kõige paremad saame sulle sinna pulti. Okei. Kõlab nagu challenge. Kõige parem rada on ka Kõrvemaal juhuks, kui te ei teadnud on. Aga jah, see kuidagi juhuslikult lihtsalt sattus mu teele, et kui nüüd mõelda, mida ma hullult tahaks proovida, mul isegi tule niimoodi vähe. Mulle tundub äge proovida vehklemine, aga arvestas fakti, et ma proovisin boksimist. Ja mul on nii ebamugav teist inimest lüüa, siis ma mõtlen, et torkimine nagu võib ka midagi sinna kanti minna. Aga mida ma olen mõelnud, et ma tahaksin proovida päriselt sõudmist niimoodi, et ma nagu julgeksin ise seal paadis, et ma saan tunde kätte, et ma püsin seal ja et ma saan seda teha nagu spordispordin, et ma olen, mu terve pere on nagu pärnakad, kõik on sõudnud. Mõtlen, et kuidas sa mööda pääsesid sellest, et sa nagu paadis ei ole. ja kus siis mina ja mu vend oleme esimesed siis nagu perekonnas või kuidagi, kes ei sõua. Ja mu ema oligi siis mentaliteediga, et laps teeb seda, mis teile meeldib ja siis mina käisingi tennises ja vend käis jalgpallis. Aga ma olen proovinud emaga käia vee peal ja noh, see oli ikkagi niimoodi, et noh, et väga hirmus oli selles suhtes, et siuke tunne, et sa lähed ikkagi kohe ümber, aga mulle tundub sõudmine nagu mega äge nagu trenn kui selline ja väga hea füüsiline trenn. Et mulle sõud ergomeetriga meeldib crossfitis väga. ja ma arvan, et mul on ka soodumust ikkagi siis võibolla. Ja. Kurat, ma võibolla siis hea sõudjal. Kuule, aga proovi ära. Kas siuke variant on ka, ma ei tea sõudmisest eriti mitte midagi, aga kas siuke variant oleks ka, et sa sõuad ja ma nagu chillin niisamasel? Ma on ju mingi kaks paat, kahe paat. Kaatriga teed laineid kõrra. Et aga suvel saaks minna, saad, et trenni ma chillin. Sest ta aitab sulle balansi hoida, kui ta oota kaheses. Üheses on võibolla raskem, aga siis kui ta oota kaheses, siis ta hoiab aerudega balansi ja siis sa saad nagu sõuda. Suvi ja Pärnu siit me tuleme. Helistage, saan teile paadiga. Olete järjest pakkumised. Kõik on olemas. Aga ütleme, et teil on nüüd olnud siin, te mainisid, et teil on siuke suhe, et vahepeal on siuke auk on ja et siis kuidas ennast uuesti trenni lainele motiveerite? On mingi nipp või trikk, et... Jaa, sa lihtsalt oled nii kaua eemal, et sul lõpuks on paha sellest, et sa siuke nagu loodena oled. Jaa, et sa tõesti, et... Mul oligi see, et ma kõigepealt ei jõudnud pikalt trenni tööpärast, mul olid pikalt mingid võtte, et siis ma jäin haigeks. Siis ma pidin isolatsiooni jääma, siis ma sain isolatsioonist välja ja ma jäin ise haigeks. Ja siis ma mõtlesin küll, et nagu siis hakkas lõpuks juba ajudele ka, et nagu, et mida ma teen.
ja tegelikult miks ma tookord siis haigeks jäingi pärast isolatsiooni see, et mul oli kopp nii ees sellest, et ma ei saanud trenni minna, siis ma läksin jooksin iga päevaga mingi 7 kilomeetrit, vahet ei ole, mis ilm oli ja ilm oli nii kole, et ma jäin nagu siis ma ise külmetasin, et siis lõpuks aga nii, et teem, et lõpp nagu ikka mingi jama. Aga praegult proovime siis, et üle ei pinguta, sest see on mul küll, et tuleb see, et vaid on trenni ja siis käin liiga palju trenni, siis tekib jälle see, et noh, et peab mõõdukalt, aga see on nagu raske. Balance. Mul on olnud ka need hood, et nüüd hakkan hullult tegema ja siis nagu lihtsalt mingi iga päev teen, aga nüüd ma olen sellest veits kuidagi üle saanud, et enam ma nii hullult ei tee, et mul on kuidagi tekinud selline rütm, et ma teen pigem natuke vähem nädalas trenni, aga iga nädal ikkagi teen. Ja kui ikkagi tekib see mõõn või see paus, siis tegelikult täpselt nagu Laura ütles, et mingi hetk sul käib lihtsalt nagu klõps ära, sul hakkab endal paha sellest, et sa ei ole liigutanud. Ja siis keha ütlebki, et nüüd mine. See on see, hea märkus lapsevanematele, et pange oma lapsed kõik trenni sellepärast, et siis tekib see, et kui sa ei ole harjunud sellega, et su keha tahab liikuda, siis võib-olla ei teki. Ja mis ma veel pain tähele, et kui ma sain endale spordikella, siis see no, minu jaoks täielik motivaator, et see, et sul lihtsalt tekibki juba see nagu statistika sinna ja sul tekib midagi auk, et see nagu mulle mõjub väga hästi, et sa tahad ikkagi, et see oleks nagu, et nädala lõpus vaatad, oi ilus nädal oli või ma ei tea, või siis toitumisega see, et see My Fitness Pal, siis sa saad rohkem süüa, kui need kalorid kaotud rohkem. See, mul see kell väga nagu meeldib. Ja hommikul ärkid üles vaatad, et Sandra on juba trenn tehtud, no tore, no. Ja siis lähed, mina olen õhtul kodus niimoodi ja siis vaatad, Kairi läheb jooksma. Mõtled, vaata veel, kuidas ta jaksab. Ehk siis 11 on hommiku ja teine on õhtumine. Ja need mingid süksed... tegelikult need nagu või selles mõttes võistlusmomendid, et need mingite kilomeetrite kogumised ja need see hasart, mis tekib, on tegelikult äge, et kui oligi see aprillis mingi 100 kilometri challenge, siis noh, mul olid muidugi head need tingimused ka selleks, sest ma olin maal karantiinis ja siis seal kuidagi oli nii lihtne ja mõnus jooksma minna, et Tallinnas, kesklinnas kuidagi niimoodi ei kipu, sest siin ei ole nagu sellest mõnusud trajektori, mis mul olnud meeldib. Kairi võib kohe anda ühe väga hea trajektori. Mul on väga palju neid. Millis soovid? 3, 5, 15 või 20? Aa, no ma võin ka ikka siis teha. sest mul ei meeldi seda, et kui ma pean, mul ongi see, et kui ma näiteks jooksma ja ma olen seda sama rada jooksma, siis saan aru, et nüüd tuleb see, nüüd tuleb see, nüüd tuleb see, et sa saad kogu aru. Et mulle mõnes mõttes mulle meeldib vahel niimoodi joosta, et ma jooksen mingi X suunas ja kindla aja, eks siis ma tean, et ma ei saa nagu otsa, ma ei saa kiiremini koju minna. Yeah. Et ma lähen meelega kaugele ja siis ma saan sealt kuidagi nagu tagasi. Ja siis, mis ma veel avastasin karantiini ajal, olid need guided runnid. Mm-hmm. Need on mega ägedad, eriti mulle meeldivad need speedrunnid. See on siis Nike Run Club rakendusjuus, kui keegi ei ole veel kasutanud, siis proovige järgi. See on mega hea. Ma avastasin ka selle kevadel või nüüd varem võibolla. Ja siis mulle just meeldib sealt see long run, et kuidas nagu pikka maad vastu pidada, see pikk maa tundus palju lühemisegi, kui tegelikult ma tavaliselt jooksen, aga ma pidasin selle nii hästi vastu, sest et nagu keegi guidis mind läbi selle jooksu. Eriti lahe jaoks on see mystery on mua. Ma ei ole proovinud seda, mis see tähendab, mis see tähendab. See ongi see, et sa ei tea, mis siit ees ootab, siis see reaalselt see treener räägib ka siuks ajalaga, et nagu 1, 2, 3, 3, 3. Niimoodi nagu spookilt. Nurga taga on sari mõrvar, jookse! Recover! Wow, ma pole kunagi kasutanud, võiks ka proovima. See on no, selle speedrunni alla minu arust see mystery run. Okay. Ülikool. Aga me oleme terve hunniku küsimusi küsinud, laseme teistel inimestel ka küsida. Yeah. Sandra otsib telefonist välja. ma püüan, mul jooksis see veits kokku, aga ma kohe... On aeg vahetada oma seadet, kallis. Nii. Siin on üks noormees nimega Kevin on lihtsalt kirjutanud, mega ägedad olete. Nii, esimene küsimus. Palju läheb teil aega ühe seti ettevalmistamiseks? Sõltub. Palju meil aega on. 2 tundi läheb kostüümi valimisele. Meil võib muusik korda minna. Meil on alati see, et nii, täna hakkame muusikaga tegelema. Siis me saame kokku.
siis me hakkamegi tegelema kostüümiga, siis me hakkame tegelema kõige muuga, mis on seotud selle sündmusega. Ja tõesti muusikani me alati jõuame mingi paar tundi hiljem, mõnikord ka päev hiljem alles. Kui meil on näiteks 2 nädalat selle peoni, siis me hakkame vaikselt valima lugusid, et mida võiks nagu mängida. Aga lõpuks ikka viivasel hetkel mingi ühe õhtuga. Ma tunde ei oska öelda, aga... Meil on erinevad, me alati ei tee sette ette, kui me läheme esinema, et me vahel paneme portsu lugusid kokku, mis meile meeldib mängida, ühte playlisti ja siis me koha peal ikkagi valime, mida me mängime. Kas soovi lugusid küsitakse ka? Sõltub peost. Sõltub peost, jah. Aga see on okei okay, või see on nagu pigem nagu ärge tulge DJ-de juurde küsima? Kui teil on hea soovil on, siis on tiiti peale, meil ei ole neid lugu. Sõrjus me oleme hakkanud nalja viskama, et keegi tuleb küsib, et kas soovil lugu saab ja siis ütleme, et no sõltub, mis maitse sul on. Selles suhtes, et kui tullakse meie juurde ja meil on see lugu, mis ja selles suhtes see on meie stiil lugu, mida me mängime, siis ma ei näe põhjust, miks ma ei võiks selle seda hea meelt teha, aga tavaliselt see probleem tekibki sellest, et need on nagu üks räägib ajast teine aja august, et kui ma tulen ja Hathawayd tahan, siis ei panda. Sest meil ei ole, me ei saa panna füüsiliselt klubis, sest meil ei ole seda lugu pulga peal. Aga kuidas teile on siis, te võtategi pulga peale, panete kõik lood, aga Spotify, sellised asjad, need ei või kustuda? Ei, selleks see, me ükskord olimegi peol, kus juures see oli üks era video ja siis me mängisime 16 aastat selle muusikat. Oh, wow, tough crowd. Ja, aga võib-olla lapsevanemad valisidki ta muusika maitse järgi DJ-d sinna. Igatahes nagu seltskonnale meeldis, aga olid mingid lapsed, siis kes tõi soovilugusid küsima. Küsiti erinevad klassikalised asjad, mida küsitakse tavaliselt sellistel pidudel nagu appa ikkagi ja isegi Raul Sepperi Lindad küsiti. Ja siis lõpuks me nagu mõtlesin, et see on laste pidu või et see on teie pidu, et nagu... sünnipäevad, nagu meil ei ole selle vastu midagi, aga et meil oleks vaja selleks auksi kaablit, et palun mine küsi selle sünnipäeva lapsi isa käes siis kaabel. Ja siis poistub tagasi. Kavaldasid meid üle, et selle paps ütles, et mitte täna. nagu, me ei võinud palun, et me mängime, aga... et jah, soovilugusid ikka küsitakse, aga üldiselt klubides mitte nii väga. Kui oled eriti kaugemal ka rahvast, et ja, klubides tegelikult ei ole seda, et ei küsita meil soovi lugusid, vaid tuleks küsima, mis lugu see on. Ja tuleks see pildistama, et millega tegu, ja, kui Shashamile ja. Oi, ma olen käinud ka niimoodi. Shashamiga lihtsalt niimoodi. Tiksul. Ei, no, see on okei, aga Triinu Shashami meie lugusid puldis. Vaata, mida sa teed, Shasham lahti? Meil on niimoodi, et mängime täiega kuskil klubis ja siis lihtsalt oma muusika tundub nagu nii hea ja eriti nagu valjult seal see booth monitor on täiega põhja keeratud ja ise hullult kaifid oma mussi. Ja siis mingi hetk tekiski see nali, et Laura lihtsalt märkab, et mida sa teed. Ja siis ma Shashamin või pildistan ise nagu üles meie lugusid, mida ma tegelikult tean, mis on mul olemas, aga lihtsalt, et mul oleks nagu järgnud päev meeles, mis need eriti head lood olid. Ja siis mida ma olen ka teinud vahepeal, kui meil ei ole seti ette tehtud, siis teine kord mingis loost, mingis järgmise lugu üle minek või see, kuidas see kulg nende lugude vahel on nii hea, et mis tol peol tekib, siis ma ka vahel kirjutan notesi, mis on see järjekorrad on. Et teine kord siis võib-olla, kui meil on seti ette tehtud, siis on nagu hea kasutada. Nice. Okei. Okay. Nii, mis on kõige crazymad laivid, kus te ise esininud olete? Crazymad laivid. Kus on üks kõige crazymatest laividest? Ma arvan, me kõige esimene. Meil kutsuti uime esinema Saaremaal. Off-season oli mingi november või mis iganes, kus öeldi, et ma arvan, et arvati, et seal ei ole rahvast, et last tulevad proovivad. Ja see oli täismaja. Kõige uim on nii väike, et seal on võib-olla raske mitte täismaja teha. Aga selles suhtes ma arvan, et see... oli üks kreisimatest laividest, kus me oleme olnud. Jaa, see oli... Mis see juhtus siis? No, see on üks väike surfipaari laadne baar, ongi surfipaar Kuressaares. Muidugi meil oli oma fanclub ka kaasas Tallinnast, nagu ikka mõned autod väljas. Aga see oli jah, üks esimestest nagu avalikest esinemistest meil. Me olime just teinud Lauraga endale ka Holly Pusad, ma mäletan, et kogu see vibe oli lihtsalt nii hea ja toetav. Ja sõbrad ja kõik olid seal. Ja tegelikult võõraid inimesi oli ikka ka, et ei olnud ainult meie sõbrad. Aga ma ei tea, mis selle nii eriliseks tegi. Lihtsalt nagu see oli nii äge. Me panime ise seal pidu ja...
maja värises, nii et see aga, oli väga äge. Aga me oleme ka mänginud pulmas, kus on tulnud meie seti peale mingi kolm korda politsei. No muidugi oli juba tegelikult naabruskond oli enne meid vist viha laetud. Ja lõpuks lõppeski niimoodi, et elekter või see juhe tõmmati seinast. Politsei poolt või? Öeldi, et elekter läks ära. Ei restorani kohalike poolt. Okei. Okay. Ja tegelikult ägedad laivid on olnud stuudios ka, sest et seal on lihtsalt üldiselt selline hästi-hästi hoogne crowd, kes on nagu tulnud sinna põhjusega kuulata muusikat ja panna pidu. Ehk siis alati on nagu hästi-hästi sellise nagu, kuidas ma ütlen, mul läks nüüd jooksis juhe kokku. Ühesõnaga kõik on mingi mega... Studio rocki ühesõnaga. Mega hoos täiega tantsivad, mingi viskavad käsi üles ja on hästi õnnelikud. Okei, okay, viimane küsimus. Üks festival, kus tahaksite kindlasti esineda? Barcelonas või? Mul ei tea, jah. See peab nagu realistlik olema või? Ei! No tegelikult Eestis Island Sound võibolla. Jah. Mis võibolla, kindlasti. See on väga realistlik. Milles siin küsimus? Ja. Et mingit Burning Mani või Tomorrowlandi hakkab pakkuma. Aga miks? Ei tahaks või? Ei, no väga äge oleks, aga ma isiklikult ei ole siin unistaja tüüp inimene. See on siin depressiivne tegevus, et nagu... Et tuleb mõte ja siis teeme ära. et, aga Island Sound on väga hea pakkumine. Okei. Okay. Nii, aga siis me oleme jõudnud meie soovituste nurgani. Jaa. Kolm soovitust meie kuulajatele. Kõige esimene neist, üks asi, mida iga inimene võiks õppida. Hästi süüa tegema. Halleluja. Mul on kõik nii tüü. Mul on ka. Ja võiks õppida küll süüa teha. Mis teie nii-öelda gourmet roog on või teie nii-öelda signature roog? Kes sa tead? Kes sa tead? Kes sa tead? Ma teadsin seda. Tegelikult Laura oskab üldse väga hästi süüa teha. Mul oleks kõhti heaks nüüd. Thanks, võin teha selle pärast. Nii, aga mis sa arvad, mis võiks õppida? Ma ei tea, kas iga inimene saab seda, aga need, kes saavad, ma mõtlesin, et võiks õppida midagi oma vanavanematelt. Mm. Et mina näiteks just eile mõtlesin selle teema peale hullult ja sain aru, et ma polegi midagi otseselt õppinud ja nüüd ma mõtlesin, et ma helistan oma vanaemale ja küsin, kuidas tulpe kasvatada, sest mulle hullult meeldivad tulbid ja ta on hästi pühendunult seda eluaeg teinud. Wow, kui lahe! Teega nunnu mõte. Üks asi, mida iga inimene võiks oma elus proovida? Uuesti proovida, kui midagi õnnestu esimesel korral. Väga õige. Pum. ma ei teagi, kuidas seda nüüd üle trumpata. Laura, kes sa tiiasid? ei pea trumpama nii kui nii pooltemast. ma arvan, et näiteks üksi reisimist kindlasti õpetab palju ja annab palju ja kuidagi vaatad asju teistmoodi. Väga hea. Viimane, üks teos, mida iga inimene võiks tarbida. Eks siis mingi film... Näidend raamat. Etendus. Linnateatri mängukavas on üks etendus, mida mina olen veendunud, et iga inimene peaks oma elu sees nägema. Isegi mulle endale meeldiks seda näha vähemalt kord aastas, sest et mu see after, nagu, afterglow mingi hetk kaab ära ja siis ma tahaks uuesti näha, sest et sa vist ei ole näinud seda etendust ikka veel. Aga Laura räägib sellest mulle. Mm. Ma ei saanud minna üks kord ja siis jah, ei olegi saanud. On, mul on juba põnev. Jah, see etendus on Michael Christopheri näidend, see hetk, ja see tegelikult räägib surmast. Aga see õpetab lihtsalt seda, et sa pead elama siin ja praegult. Ja miks mul on vist, see läks nii retsilt hing, oli see, et oli periood minu elus, kus mul oli mega kiire. Ma rapsisin, mul oli tööl üli kiire ja mu hommik algas sellega. Et mul olid võtmed kadunud. Ja meil on korteris see turvavõti, mis avab siis mingid 8 erinevat ust. Ja meil on üri korteris ja siis ma otsin seda võtit igalt poolt ja siis ma lõpuks kirjutasin korteri omanikule, et mul oleks uut võtit vaja, et ma kaasin võtme ära. Ta oleks mind üli endast välja, et uus võti maksab 200 eurot. Ma olin jumal šokis, et ma ei tea, et võtme tegemine nii kallis. Ja siis äsnaga, mulle läks see kuidagi nii inge, ma olin nagu nii muretsesin selle pärast. Ja siis päeval ma pidin minema ühe kliendi jaoks
Tallinki laeva peale reklaampindasid mõõtma, nagu et siis sinna reklaam nagu mingisuguseid materjale toota. Ja üli kiire olime, et siin läpak autosse, ma lähen laeva, me pidime ära mõõtma sellega, selle aja sees siis need asjad, kus laev on sadamas ja mingi, et ma tunnen, et laev sõidab. Ja siis see nagu, nagu laeva esindaja oli seal, et okei, et vaatab kella, et 5 minutit on tegelikult aega või 10 isegi, et okei, et ma helistan kaptenile umbes. Siis kapten on üli pahane, et no, ei saa tagasi keerata, ei saa seisma panna, et see on mingi suur error, et no midagi ei saa teha. Ja siis ma sõitsin Helsingisse tagasi. Ja siis ma jõudsingi tagasi mingi 6:30 või mingi 18:45 jooksin Obuveskisse teatrisse ja jõudsin napilt sinna. Vaatsin etendus ära, saingi aru, et ela hetkes nagu võta rahulikult või nagu kõik asjad ja miks ma sellest räägin on see, et ma ei tee nalja ja ma läksin autosse ja need võtmed olid seal, kus ma olin hommikul 8 korda nagu otsinud ja ma reaalselt usun, et mingi inimene võttis need hommikul ära mult ja siis pani etendus seal tagasi ja võttis ja pani see laeva ka ära parem sõitma, et nagu unreal. Ja pärast seda ma mõtlesin, et mitte ükski etendus ei ole mulle nii hinge läinud või kuidagi kogu see kombo, et tõesti, et vare, lihtsam on aeg maha võtta ja et jää siis kasvi kuskile natukene iljaks või et sa ei peagi kõike asju nagu jõudma või kuidagi nagu, et siuke nagu rapsimine, see on nagu kiirus ületamisega, et tihti peale, kui sa lõpuks siis istud tund aega seal politseautos pärast või juba juhtub õnnetus, et see ei ole nagu seda väärt, et pigem nagu, noh, vähe sõnaga. Võtta rahulikult. Jah, et see etendus siis. Mis sinu soovitus oleks? Ma oma kogemusest soovitan lugeda sellist raamatut nagu Trifiidide päev. Ma ei ole kunagi lugenud varem ulmekirjandust, aga see on üks raamat, mille ma selle aastal läbi lugesin. Just kevadise karantiini ajal. Tegelikult see raamat on kirjutatud vist mingi 50-ndatel äkki, kui ma ei eksi juba. Ja see ongi ulme, aga ma olin lihtsalt nagu nii imestunud, et nii palju paralleele sai tuua praeguse maailmaga ja see, mis toimub. Ehk siis nagu ma ühesõnaga olin hoopis teissuguse eelarvamusega, et milline on ulmekirjandus, aga ma sain aru, et see paneb nagu mõtlema, mis päriselt meil ühiskonnas toimub ja ma arvan, et see oleks nagu üks äge asi, mida iga inimene võiks lugeda, et isegi kui ei meeldi muidu ulmekirjandus, siis ja see raamat kindlalt meeldib. See oli väga hästi kirjutatud ja väga põnev ja pani mõtlema. Ma vist ütlesin seda juba. Ei, super hea. Nii no tõrukul, pakime ennast kokku tänaseks. Jah. Aitäh teile, et te meile külla tulite. Väga põnev vestlus oli. Aitäh, et kutsusid. Ja aitäh, vaatajad, et olite taaskord meiega ja järgmise korrani. Tšau! Tšau! Sportland, Be First Podcast.